Lôn tanyong bak droeneuh mi, ci neujaweueb sama-sama malam nyoe ngat muphom teuh. Meusi teukeudi sidroe ayah meuninggai, nyang wajéb seumanoe ayah nyan, seumanoe manyét ayah nyan soe? Aneuk. Bak Teungku Imum na wajéb? Hana. Meunyoe meunan nyang wajéb seumanoe aneuk, seumanoe ayah. Tapi teunyata watée maté ayah uroe nyoe, Teungku Imum meutelepon. Keupeue? Ngat glah desya jih, icok desya jih, iseumpom ateueh kok Teungku Imum. Gét that akai Teungku gampông droeneuh meunyoe kée na ilham. Kop hék. Keu maka tanyoe pakai utak bacut seumiké keu Teungku. Ureuëng Aceh nyoe beuhana seumayang keu Teungku sayang. Maka ureuëng nyang hana sayang keu Teungku kon bi ureuëng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ci neueu beuh ureuëng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakée meuah, he, ureuëng agam nyang na i luwa. Ci neumusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, wahé pungo neumusu, ci neueu neuteumeung woe malée. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusi neukheun keu lôn, lôn kuseungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh, awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameh nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina Teungku, nyan ban akai ureuëng Aceh, walaupun hana seumayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku, sering geusampaikan nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi teunyata na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, Allah neujanji dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata meunyoe kon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Otomatis andai kata Nabi Muhammad hana, hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat yang melebihi daripada nikmat iman dan nikmat Islam, nyang keu geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, nyoe nyang luar biasa. Karena geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Patéh bahasa Aceh, percaya bahasa Indonesia, iman bahasa Arab. Itulah nikmat iman. Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, itulah amantu billah, amantu bir rasul, patéh meuiman keu Allah dan Rasul. Maka dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat-nikmat nyang laén. Óh lheueh geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, geuboh nikmat rizki. Teumasok bak malam nyoe Allah geuboh bak geutanyoe nikmat ujeuen dan nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Maka deungon sehat dan keuseumpatan itulah geutanyoe hadir. Maka singoh tatanyong bak ureuëng nyang na di lam gapang nyoe, tatanyong na ureuëng nyang hana geujak dakwah, tatanyong na neujak bak dakwah, beuklam geuseuôt hana lôn jak. Peue hana sehat, geujaweueb kon hana keuseumpatan. Tatanyong sidroe teuk pakon hana neujak, peue hana keuseumpatan, kon hana keuseuhatan. Meunyoe meunan kareuna keuseuhatan dan keuseumpatan, maka geutanyoe meusapat bak teumpat nyoe. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, gurée-gurée geutanyoe sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, Teungku Imum Gampông beserta imam dusunnya dan imam rawatibnya. Juga yang terhormat dan yang geutanyoe hormati, Bapak Geuchik gampông geutanyoe, baik geuchik nyoe atau geuchik awai, beserta seluruh perangkat desanya, juga kepada seluruh unsur muspika meunyoe na hadir, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh jajarannya, ketua pemuda dan seluruh para pemudinya, hadirin wal hadirat, leubeh istimewa kepada nyang na di lam gapang, sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe. Geutanyoe nyoe mandum hasil malam nyoe, akhé tapeubuet malam nyoe beureukat keureuja sama walau tidak sama keureuja. Tanyoe hana musti beusama keureuja mandum, nyang peunteng beukeureuja sama. Walaupun hana sama keureuja, keupeue takeureuja sama nyan? Untuk kebersamaan. Saboh contoh lagée ureuëng meu'en bola, na nyang danggun, na nyang stopper, geulandang kanan, geulandang kiri, di teungah na peunyerang. Watée ilôb, plum, ilôb lam gon gob. Watée grob-grob ureuëng hinoe ikheun meunang, meunang, hidup, soe meunang, hana ipeugah si Mae tukang peulôb. Soe meunang, ureuëng lam gapang. Jadi ateueh nama klub kemenangan walaupun nyang peulôb sidroe. Itu yang namanya kerja sama walau tidak sama kerja. Meunyoe beusaban mandum keureuja, hana mungken. Kiper-kiper beudôh jak peulôb, soe jaga gon. Maka geutanyoe dalam peumeurintahan lagée nyan. Teungku di balée geuseumeubeuet, Pak Geuchik geuatô masyarakat, peumuda nyang beukeureuja, Teungku Imum tugaih droe di bidang keagamaan. Bék sampai tanyoe aneuk muda, watée gotong royong, teungku-teungku imum tayue grob lam lueng. Takheun bak Teungku Imum, lôb lam lueng, ngat saban mandum, han jeuet preman-preman droe lam gampông. Geubeudôh Teungku Imum, geutreun di lam lueng. Watée meuninggai ayah geutanyoe, meugeupakat di Teungku Imum, keunoe jak mandum seumanoe manyét, bék preman-preman droe. Kiban taneuk seumanoe ramé-ramé. Meunyoe meunan na buet nyang ék ipeubuet lé aneuk muda, hana payah geupeubuet lé Teungku Imum. Tapi buet nyang geupeubuet lé Teungku Imum, galom teuntée ipeuék ipeubuet lé aneuk miet muda. Seumanoe manyét hana teuntée mandum ureuëng ék, Teungku. Awak nyang keureuja bak dor seumir, moto-moto geurubak, ék irah, Teungku, tapi teuseumanoe ayah bak gob yue seumanoe. Meunyoe meunan, ini yang dinamakan kerja sama walau tidak sama kerja. Nyang jeuet keu polisi, jeuet keu polisi, nyang jeuet keu camat, jeuet keu camat, nyang jeuet keu teungku, tapi mari kita ikat, mari kita kerja sama untuk kebersamaan. Hadirin yang dimuliakan Allah, bék panyang ratna lôn meupeugah. Malam nyoe, bahagia that ureuëng gampông nyoe. Ureuëng gampông Lam Gapang nyoe sangat bahagia. Bahagia ureuëng gampông nyoe, seubab lôn tuan yakin lam gampông nyoe lhée macam, adak teukeudi hana troh lhée macam, ét dua macam na. Na lhée boh teumpat lam donya nyoe nyang cahya teumbus ban tujoh lapéh langét nyang disaksikan oleh malaikat. Lhée boh teumpat. Nyang peurtama, teumpat nyang cahya teumbus u langét nyang disaksikan oleh malaikat adalah masjid. Walaupun brok that-that masjid nyan, hana musti masjid nyan beulagak that-that keudéh. Masjid nyan cukup brok, tapi al-masjidu baitullah. Masjid itu rumah Allah, artinya tempat kita mengingat Allah. Maka nyan rumoh Allah di dunia. Selain daripada Ka'bah Baitullah, masjid. Maka singoh, watée kiamat donya, Teungku, donya nyoe watée keuneuk kiamat, na teumpat nyang geupinah lé Allah, yaitu Ka'bah. Ka'bah geupinah lé Allah watée kiamat. Seuteulah bumi ini rata, mandum kabéh rata, geucok Ka'bah lé Allah geupeuduek bak sot. Bak teumpat idong sot, hinan geupeuduek Ka'bah. Di saát watée peuduek Ka'bah, Allah geubukalah blang padang mahsyar. Semua manusia akan berangkat menuju kepada satu tempat, maka geuboh nan mahsyar. Apa itu mahsyar? Artinya tempat dihasyarkan, tempat geupeusapat manusia. Manusia akan menuju kepada tempat yang terakhir, syurga atau neraka. Tapi sigohlom tamong syurga dan neraka, seluruh manusia harus melewati saboh titi yang namanya titi Siratal Mustaqim. Maka nyoe keuh nyang tabaca lé geutanyoe dalam Fatihah sabe-sabe teuta seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Meunyoe tanyoe i donya nyoe lurus jalan, insya Allah titi Siratal Mustaqim pun akan lurus lewat geutanyoe bak titi Siratal Mustaqim. Di saát watée ka geubuka lom lé donya, donya nyoe lé Allah, donya nyoe ka fana mandum ka saré, Teungku, geupeuduek Ka'bah, geubeudôh malaikat, geutulak Ka'bah. Geutulak Ka'bah, teunyata Ka'bah han iminah, Teungku. Geubeudôh malaikat geucok ranté, geuranté Ka'bah. Ban peuet sudut Ka'bah geuboh ranté nyang sangat kong that-that. Lalu geumat ranté nyan geutarek lé malaikat. Watée geutarek bak ranté nyan, Ka'bah jangankan satu jengkal, siinci Ka'bah tidak pernah bergerak daripada tempatnya. Jadi Ka'bah han iminah, Teungku. Di saát han iminah Ka'bah ka hék geutarek-tarek lé malaikat. Malaikat bertanya kepada Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon ka han meusiinci kaminah bak teumpat kadong nyan?" Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, lôn han lôn minah siinci bak lôn dong nyoe. Sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh suci nyoe, sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah nyoe, beusama lôn," kheun Ka'bah. Maka Ka'bah, malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah han item jak, ya Allah, sigohlom ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah nyoe beurangkat beusama Ka'bah. Maka Allah geubri idin, ubena ureuëng nyang meuninggai di Tanoh Suci bangkét, mumat bak ranté nyan ban peuet boh sagoe Ka'bah, nyang meuploh juta manusia hinan beurangkatlah beusama Ka'bah. Ternyata Ka'bah menjadi sebuah kenderaan nanti di akhirat. Saboh. Nyang keudua, nyang beurangkat jeuet keu kenderaan masjid. Maka masjid ipreh geutanyoe bak titi Siratal Mustaqim. Na deuh su keunan? Ibeurangkat. Neupeubeuet bèk ôt efek. Hana peubah ubeuet bacut. Ka? Masjid watèe neuk beurangkat, masjid, Teungku, rupanya masjid juga berbicara, "Ya Allah, wahai malaikat, lôn nyoe han lôn beurangkat sigohlom ureuëng-ureuëng nyang cinta keu lôn, ureuëng nyang peugét lôn beurangkat beusama lôn." Maka geuhôi teuk lé malaikat, ihôi lé masjid. Soe nyang akan ihôi? Teungku Imum nyang seuring di masjid. Itu sebagai supir. Teungku Imum ék u dalam. Meusi teukeudi lam gampông kamoe Teungku Pak Geuchik jeuet keu imum, ma ék hôi Pak Geuchik. Adak geuchik pih meunyoe dong imum, imum cit. Ihôi. Alèh nyan salom ihôi lé masjid. Ureuëng nyang bangun masjid, peureunah geubloe keramik keu masjid, peureunah geubloe cèt keu masjid, peureunah geubayeue listrik masjid, peureunah geupasang lampu lam masjid, peureunah geuboh ie lam kulah masjid. Seumua ureuëng-ureuëng nyan mandum ék lam, lagèe that mantong lé, storing nyan ni. Beurangkat. Nyan neukalon. Eunteuk na ureuëng watèe beurangkat masjid, watèe beurangkat masjid, geukheun, "Masjid, kapreh lôn." Itanyong lé masjid, "Pat tinggai neuh?" Geujaweueb, "I sampéng masjid rumoh ku." Ikheun lé masjid, "Hantom jak-jak keu bak lôn." Geujaweueb, "Na, kujak trok ék sabe." Rupanya rumoh i sampéng masjid, geujak u masjid jak trok ék sagai kareuna WC gak i masjid. Maka ikheun lé masjid, "Droeneuh seuréng neujak u WC, ka keuh neupreh WC likot." Maka masjid itu Baitullah. Maka gampông meunyoe ka na masjid, ka gét. Meunyoe lam gampông geutanyoe ka na masjid, ka geutreun, maka geutanyoe teuh tajak u masjid, sunat tabi saleuem, walau masjid itu sunyi daripada manusia. Sunat bi saleuem, meusi kosong masjid, sunat bi saleuem. Tajak ju tadong, "Assalamualaikum." Pakon sunat tabi saleuem? Karena di dalam masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk yang lain selain manusia. Yang pertama, malaikat. Maka gampông meunyoe ka na masjid, ka geutreun, maka hanjeuet kheun-kheun nyoe, "Peue masjid, peugah masjid raya-raya that, meu-ureuëng tan di dalam." Nyan hanjeuet kheun. Teuma meunyoe masjid hanjeuet tapeugah, peue cit tapeugah stadion. Peue cit tapeugah teumpat futsal. Nyan peugah teumpat futsal, peugah stadion, itu maksiat. Nyan nyang raya maksiat. Pakon imeujudi ureuëng di dalam. Maka malam nyoe lôn kalon. Mek len nan deungoe? Nyang pat na len sang badminton ni main. Ha, tapi nyoe sang hana pakai lé. Ha, nyoe keuh nyang salah nyoe. Jadi bak teumpat ibadat tapeugét olahraga. Ubena olahraga uroe nyoe maksiat. Paleng kureueng teungku ibuka aurat, maksiat. Talo meunang judi. Nyan, na meutaroh. Meusi meu'en badminton, bayeue-bayeue bola, judi. Bayeue-bayeue ie, judi. Judi bèk tapeugöt teumpat ibadat. Sebab bak olahraga hana ibadat, tapi bak ibadat na olahraga. Lôn tanyong bak droeneuh. Hai, tujuan olahraga keupeue? Ureueng geuolahraga keupeue? Beu iteubiet reuôh. Deungon alasan meunyoe iteubiet reuôh sehat, nyo? Kon. Hana musti iteubiet reuôh ngon olahraga. Meunyoe untuk iteubiet reuôh nyan mudah. Neubeudoh neujép ie beuseuuem-seuuem, iteubiet cit reuôh. Droeneuh ureueng inong, watèe tarek uroe neubeudoh neucok peunyampôh, neusampôh lampôh teungoh tarek uroe, iteubiet cit reuôh. Ureueng agam geucok cangkôi, geuceumangkôi lam uroe tarek, iteubiet cit reuôh. Untuk iteubiet reuôh mudah. Sidroe ureueng agam inong geuteumbon, teuh beungoh geucok geubeuet-beuet peurumoh, iteubiet reuôh. Bak olahraga hana ibadat, tapi bak ibadat na olahraga. Seumbahyang na olahraga peue hana? Na. Rukuk, beudoh, iktidal, sujud. Hana iteubiet reuôh goe teungku. Neuolahraga meusi dua goe, neucok bola, neupéh, thuam, ipéh keunoe, thuam, neupéh keudeh, neuseumpom raket, iteubiet reuôh? Han. Padum goe payah tameu'en beu iteubiet reuôh? Siteungoh jeuem paleng kureueng barô iteubiet reuôh. Meunyoe meunan olahraga, olahraga siteungoh jeuem barô iteubiet reuôh. Aci seumayang siteungoh jeuem beu iteubiet reuôh. Seumayang siteungoh jeuem iteubiet reuôh. Teuma pakon han iteubiet reuôh, neupeudek kipah angén. Ci tôp pintoe-pintoe, tôp jeundela, peulon kipah angén, seumayang laju qadha seumayang meu-50 rakaat. Nyang ka reuôh teungku geuntot ipo. Itanyoe jih alasan. Alasan hana logis, eunteuk tapeugöt alasan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bak ibadat na olahraga, leubeh-leubeh watèe tajak u tanoh suci. Nyan tanoh suci mandum olahraga. Pakon? Tawaf keulileng Ka'bah. Keulileng Ka'bah nyan kon mangat ku tawaf nyan. Meutulak-tulak, meusak-sak, ateueh inan tujoh goe nyan rab sikhan uroe ateueh. Alheuh nyan tawaf nyan teungku hana jak meunoe biasa, agak plueng-plueng bacut. Olahraga. Alheuh nyan sa'i, sa'i lari-lari kecil, plueng-plueng cit, 500 meter taplueng-plueng lam meuseujid. Iteubiet cit reuôh, olahraga. Meunyoe meunan dalam ibadah nyan na olahraga. Maka hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe teuk keu ceurita bunoe, meunyoe meunan saboh gampông teuh na meuseujid ka geutreun nyan keuh. Leubeh gét. Na ureueng kheun keupeue meuseujid raya that hana ureueng seumayang, hana soe seumayang, tan keudeh na malaikat dalam. Watèe geuneuk peutreun bala lé Allah, na malaikat makhluk Allah nyang mulia na, hana jadeh bala rayeuk-rayeuk, trok bala ubeuet sagai. Maka ci neukalon watèe tsunami le that ureueng geuplueng seulamat lam meuseujid. Malah na meuseujid nyang hana bak binéh panté lagèe ulèe lé. Seulamat, pakon na malaikat di dalam. Maka dalam masjid yang pertama na malaikat, yang kedua dalam masjid na jin Islam. Geutanyong lé ureueng, na jin Islam lam masjid? Na. Man pat tatanda teungku, tatanda mudah that-that. Na ureueng teungoh seumayang Jumat meugroe-groe teungeut. Teungku nyang baca khutubah, ipo i babah geubaca khutubah, i gobnyan nyang teungeut, ro i babah inan bageue. Itanyoe hék tasampaikan agama, i gobnyan hék geuuet batèe incin bak teupak aki. Meunyoe meunan dalam masjid ada malaikat dan na jin, maka tempat yang cahaya tembus u langét masjid yang pertama. Nyang keudua, teumpat lam donya nyoe cahya teumbôs u langét, rumoh nyang na aneuëk yatim. Ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Artinya, aneuëk yatim nyoe geujok bak pendidikan agama. Maka lôn tuan yakin gampông nyoe na aneuëk yatim. Pakon? Karena bunoe bah lheueh santunan aneuëk yatim. Soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Rumoh inong janda. Ya kan? Rumoh inong janda nyan terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, otomatis aneuëk yatim. Nyang keuh na nyang na aneuëk yatim. Janda nyang meuninggai lakoe. Tapi janda nyang itinggai lé lakoe, hana meuninggai, nyan janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuëk yatim, cahya teumbôs u langét. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beserta ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syurga. Maka Nabi beungéh geuh keu ureuëng nyang hana peureumeun keu aneuëk yatim. Juga bukan Nabi saja, tapi Allah beungéh geuh keu ureuëng nyang hana peureumeun aneuëk yatim. Maka na ayat nyang sering tabaca, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ara'aital ladzi, tahukah engkau pendusta agama? Yukadzibu biddin, soe pendusta agama? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, mereka yang tidak mau menghiraukan anak yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin, mereka yang tidak mau memberikan makan kepada fakir miskin, mereka itu adalah pendusta agama. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng-ureuëng nyang na péng uroe nyoe, aneuëk yatim deuk, dia adalah pendusta agama. Walau ka geujak haji meu-100 goe, walau ka geujak umrah meu-200 goe, tapi dia pendusta agama. Nyan kalon, han geutem bi bu aneuëk yatim dan fakir, maka Nabi neupeugah, Nabi sayang that-that keu ureuëng nyang sayang aneuëk yatim. Kenapa? Yang pertama, Nabi sendiri beliau yatim. Nabi aneuëk yatim. Ka, meunyoe meunan teumpat nyang keudua cahya teumbôs u langét adalah rumoh nyang na aneuëk yatim. Nyang keulhée, teumpat nyang cahya teumbôs u langét adalah rumoh nyang na ureuëng beuet Quran, atau rumoh-rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan rumoh nyan cahya teumbôs u langét. Meunyoe meunan uroe jih kon Teungku, sidroe ureuëng lam gapang geubeudôh geujak u Medan. Watée geujak u Medan, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Geujaweueb, "Kami dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku yang ada di Aceh? Berapa banyak ustaz yang ada di Aceh?" Jameun ureuëng chik geutanyoe geujaweueb, "Banyak ustaz di Aceh sebanyak orang Aceh." Meusi ureuëng Aceh nyoe na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh. Kenapa? Memang ureuëng Aceh jameun sesuai deungon ikheun-kheun geukheun lé ureuëng tuha, Aceh teungku, meunyoe Meulayu abang, meunyoe Cina toke, meunyoe kafé tuan. Seuluruh ureuëng Aceh teungku, pakon rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Lheueh mugreb rumoh nyoe Ar-Rahman, rumoh jih Idza Waqa'atil Waqi'ah, rumoh jih rumoh Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Rumoh nyoe han jeuet geuseumeubeuet Quran, rata rumoh na ureuëng seumeubeuet alif ba. Nyan aneuk-aneuk miet reutak-reutak nyoe ibeuet alif ba, nyoe alif diberi a, alif diberi i, alif diberi u, a, i, u, ba diberi ba, ba diberi bi, ba diberi bu, ba, bi, bu. Rumoh blah deh Abu Tausi, rumoh blah deh Abu Wali. Nyang ureuëng Aceh, teuh geuseumeubeuet ureuëng Aceh, model bahasa Aceh, alif ipoh ba diberi ab, lagée nyan juga peurunoe alif ipoh ba. Ipoh, iseumupoh alif rupanya. Tapi watée keunong awak-awak Jawa nyang ka meukawen ngon ureuëng Aceh, beliau masih metode-metode droe geuh. Igat nyan model lagée ata droe geuh. Alif geubôk ba, maté. Hai ka ipoh ba maté. Jadi rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Ka tamat juh amma ibeuet Quran. Ka tamat Quran ibeuet masailai. Lheueh ibeuet masailai ibeuet bidayah. Lheueh ibeuet bidayah barô geucok geujak jok bak pesantren, barô beuet kitab Jamek Jawamek atau jameun geupoh nan kitab lapan. Nyan ban jameun. Jadi teungku hana that hék jameun. Uroe nyoe kon, teuset bak mai kon ka bak teungku ju. Di yah pi geulantoe geukheun teungku nyoe pat sinyak lôn, teungku peubeuet, ilôn teungoh lôn keumeung peugah laén rumoh. Bék lé na gasa bahasa lôn lagée. Hana. Meunyoe dub nan hana gasa, ilôn pih hana kutu'oh peugasa lé. Maka uroe nyoe ci neueu rata rumoh meunan mugreb, lalée bak TV, lalée bak wifi, lalée ngon chip, lalée ngon nyoe, lalée, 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 lalée keudroe. Maka uroe nyoe nyang na ureuëng beuet seupo rumoh. Nyan keuh balai pengajian gurée geutanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu ci neujaweueb sama-sama malam nyoe ngat muphom teuh. Meusi teukeudi sidroe ayah meuninggai, meuninggai sidroe ayah nyang wajéb seumanoe nyan soe? Aneuëk. Bak teungku imum na wajéb? Hana. Meunyoe meunan nyang wajéb seumanoe aneuëk, aneuëk seumanoe ayah. Tapi teunyata watée maté ayah uroe nyoe, teungku imum itelepon. Keupeue? Ngat glah desya jih, icok desya jih, iseumpom ateueh kok teungku imum. Meunyoe meunan beumuphom aneuëk eu, beumuphom nyan hana ka seumanoe desya kheueh, untông geutem seumanoe lé teungku imum, maka beuna peungeurtian keupada teungku imum. Bék sampoe lheueh seumanoe manyét mumat jaroe ju Teungku Pidin leubeh kureueng, leubeh ata Teungku Imum kureueng ata jih. Mada 20 ribée, mada 30. Meunyoe duduek na nongkoh seumanoe ayah keuh kacok bak dor seumir kaba. Bak dor seumir 50 hana taitem. Tapi pakon Teungku Imum gampông droeneuh geutem 50 ribée ongkoh seumanoe ureuëng maté. Bak ipike gobnyan seubab ka jeuet keu imum. Padahai kon tugaih gobnyan, tugaih sidroe aneuëk seumanoe ayah, seumanoe ma. Meunyoe meunan gét that akai Teungku Imum geutanyoe, geutem tanggong bansaboh gampông lam gapang gobnyan tukang seumanoe. Boh meunyoe maté droe Teungku Imum, tem seumanoe lé awaknyan. Ka, ci neukalon ngat teuhah ulée teumalam nyoe. Tugaih aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe seumeubeuet peurunoe beuet bak soe wajéb seumeubeuet aneuëk? Bak soe? Bak ayah. Ayah wajéb peubeuet aneuëk. Lakoe wajéb peubeuet peurumoh, peurunoe peurumoh, cara meusuci, cara seumayang, cara manoe junub, cara manoe haid nifas. Wajéb ateueh lakoe. Wajéb lakoe geupeurunoe, wajéb ayah seumeubeuet aneuëk-aneuëk miet nyoe. Meuhana neuseumeubeuet aneuëk, neupeurunoe aneuëk neuh, neuduek-duek bak keudée desya neuh, neuduek neujak meukat desya neuh aneuëk neuh hana neupeurunoe beuet. Neubeudôh droeneuh neujak keureuja, neuéh malam, neuéh i rumoh lam desya neuh gara-gara aneuëk hana neupeubeuet. Neubeudôh uroe nyoe neucok aneuëk-aneuëk neujak jok ubak teungku. Watée ka geupeubeuet lé teungku, desya droeneuh ka glah ngon Allah. Desya seumeubeuet aneuëk, kon desya droeneuh. Desya droeneuh hana neuseumeubeuet aneuëk, ka glah bak Allah. Pakon ka neuyue seumeubeuet bak teung? Meunyoe meunan desya droeneuh nyang khuet geuneuk teuet lé Allah 1000 thon lam nuraka, tapi ka geupinah lé Allah Taala gara-gara geutem teungku geuseumeubeuet aneuëk droeneuh. Nyang keujeuet ulée nyang na utak nyoe, pakék utak nyan bék keu lagak ulée mantong. Seumike utak nyan bacut keu teungku nyang ka desya geu aneuëk tanyoe, desya geutanyoe ka geugulam lé teungku, gét that akai teungku gampông droeneuh meunyoe kée na ilham. Kôb hék. Maka padum payah tabayeue uroe nyoe desya geutanyoe ka geutimang, ka geutem tanggong lé gurée-gurée geutanyoe. Padum payah taboh yum uroe nyoe. Droeneuh nyang ka kaya, teungku neuseumike bacut keu teungku nyang seumeubeuet aneuëk neuh. Droeneuh nyang hana kaya ubé mampu neubantu teungku. Wajar tajok péng 1 juta uroe nyoe desya geutanyoe geutanggong lé gurée. Tapi teunyata kon 1 juta teungku, 10 ribée sibuleuen geulakée lé teungku lagée geureupah aneuëk jok bak abah bui. Neutem malém kheun keu teungku macam-macam. Malah nyang khot droeneuh neupakèk utak ata nyan. Droeneuh nyang kana péng neucok teungku nyang seumeubeuet aneuk neuba umrah sigoe-goe. Neuba neujok tiket haji keu teungku, neu-eu teungku puta nyang hana neubantu teungku nyan geuseumeubeuet aneuk droeneuh uroe malam. Kôb hék teungku. Seumeubeuet Mahli ngon Juhama teungku mangat that seumeubeuet Mahli teungku. Mangat, walaupun yue kheun bak lôn ngon jeuet ku. Tapi lôn yakin mangat. Pakon mangat? Ureueng nyang pernah, nyang beuet Mahli nyoe ka pernah ibeuet kitab Yannah. Yannah peuet boh jilid. Meunyoe tapeugah sithon-thon saboh Yannah, 4 thon. Meunyoe tapeugah sithon dua boh kitab, 2 thon pernah ka ibeuet Yannah. Meunyoe jih ka pernah ibeuet Yannah, berarti ka pernah ibeuet Bajuri. Bajuri dua boh jilid, hinan pih ka pernah sithon. Meunyoe jih ka pernah ibeuet Bajuri, tapeutreun u yup, ka pernah ibeuet Matan Takrib, ka pernah ibeuet Safinatun Najah, ka pernah ibeuet kitab Awame, maka ureueng seumeubeuet Mahli hana hék, jih ka rayeuk. Lagèe geutanyoe mengajar mahasiswa, hana hék teungku. Pakon? Ureueng ka muphom. Adak tadot tinggai tageureuhem. Muphom teungku. Tapi nyang ubé-bé ôk nyoe teungku, alif ba nyan hana muphom sapeue, kon tageureuhem, aneuk bom tatik watèe hana muphom. Kok hék? Tét ayue kheun, kheun laju, ikheun laju, mata laén. Tét takheun seungab, iseungab mandum. Hana tu'oh peugöt. Lôn ka lheueh lôn peubuet nyan jameun, maka kutu'oh. Ka kheun, teungoh takheun blah ranoe, taduek blah ranoe, seuôt blah ranoe, teungku, ka icok Quran lôn. Jok Quran gob, imeusu blah ranoe, teungku, ka isilak jakrong lôn. Bèk ka silak jakrong gob, seuôt blah ranoe, teungku, sakét iek. Ka beudôh ka jak laju lé baga bacut, bruh itreun. Nyan lheueh itreun ijak bak toh iek nyan, kan itoh iek teungku, imanoe lam kula. Bai ék ka bulut, bajèe ka bulut ija. Kok susah teuh. Ukeue singoh ilakèe lom, "Teungku, sakét iek," hanjeuet treun, baroe ka kapeungeut lom. "Teungku, sakét that, Teungku," hanjeuet treun, hinan toh, brat itoh, leubeh beureumasalah lom. Payah tagulong tika, tarah balèe gara-gara jih ma, ka hanjeuet taseumayang itoh iek inan. Taneuk poh tanggong, tacok. Meunyoe jameun teungku jeuet tapoh geureubang-geureubong, tacok aneuk miet, bung muyueb tati. Uroe nyoe ka meulanggar HAM. Isi HAM limpap nyan sabe meulanggar jih. Nyang paih cit isi HAM nyan teuceuka. Isi HAM nyan pih hana jeulaih. Watèe tajak tatanyong bak si HAM nyan, ipeugah bak si HIM. Tatanyong bak si HIM, ijaweueb HOM. Nyang keujeuet tidak pernah jelas masalah. Di Indonesia pernah jelas masalah HAM? Hana, baroesa Habib Rizieq ipeugah meulanggar HAM, nyang laén nyang kasus pornografi ini itu pulan buleh, hana sapeue pih. Maka Munir Kontras jameun ibeudôh ineuk jak u Belanda, ineuk peumasalah HAM di Aceh. Atas pembunuhan DOM di Aceh, ineuk jak u Belanda, trok sikha rauh, iracon jih lam kapai. Sampai uroe nyoe seungab masalah, habéh, habéh. Nyan awak nyang keuneuk peugöt HAM maté hana soe tuntun. Maka meunyoe ipoh lôn malam nyoe brat lom meusapakotan. Maka yakin keu lôn kèe, jeuet that peugah rot nan pih. Sebab hana soe bela aku. Maka hadirin yang berbahagia, ka hék cit taseumeubeuet. Nyan keuh maka tanyoe pakai utak bacut seumiké keu teungku. Bèk tapreh bulanan tajok keu teungku. Tena leubeh bacut, neucok neupasoe lam amplop, atau neujak bak teungku, teungku nyoe pat keu ie neuh teungku. Sigoe-goe droeneuh nyang meukat, neucok ija krông, nyoe pat ija krông barô ngon neuseumayang teungku. Neu-eu peurumoh teungku peue tan, neucok ija-ija teuleukom sigoe-goe nyoe keu umi teungku. Nyang meunan barô, nyan ék taseumeubeuet aneuk-aneuk. Meuhana nyan lé cuku neujak lé. I kamoe bak meupiké pahala sagai teungku nyan, keu maka gèt that akai gurèe-gurèe droeneuh nyang na inoe geupeugèt balèe-balèe geuseumeubeuet. Droeneuh malam bak keudè kupi neuduek neunonton bola, teungku weh, poh 10 malam barô geutreun. Masya Allah. Maka tempat yang bercahaya tembus u langét adalah tempat beuet. Dalam sebuah hadis Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat, idza marra muta'allim, apabila lewat aneuk miet beuet lam saboh gampông, aneuk miet beuet, kon ureuëng seumeubeuet. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, Allah geupinah azeub 40 uroe. 40 uroe mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan, ureuëng lam kubu nyoe pré azeub gara-gara lewat ureuëng beuet. Pakon ureuëng beuet geupeumulia lé Allah? Gara-gara geupeumulia ureuëng beuet, geupeumulia ureuëng laén lé Allah. Ék nyoe meunan Teungku. Hai, nyang pat na peulisi nyoe sajan. Ci neutanyong bak peulisi nyoe, meusi teukeudi idrop droeneuh Teungku ipasoe lam peunjara kasus narkoba. Nyan troh keudeh ipoh neuh lam peunjara geurubam, geurubum, geurubam, geurubum ipoh droeneuh. Teungoh ipoh droeneuh geutamong gubernur bék tapeugah Jokowi. Siap geutamong gubernur jak blusukan nyoe bahasa Jokowi. Geutamong u dalam gubernur, ijeuet poh ureuëng laén dikeue gubernur. Teudong sipir, teudong peulisi, geutamong gubernur ngon Kapolda dalam. Ubena peulisi laén meunoe teugleng Teungku, siap. Nyoe watée ka siap Teungku hana meugrak, ya siap. Ikab ijamok payah peutheun. Nyoe meunan jih keu peulisi, cit nyang pat na peulisi. Teuma meunoe Teungku hak gatai, han jeuet garo. Teuma na hana lôn tanyong lom, meusi sakét ék cirét pagi ya. Sebab ék cirét nyan hana deungoe sapeue. Ék na payah toh lé luweue. Nyang keu ilong reuncana keuneuk tamong peulisi, nyang keu bak kuseumiké nyan hana jadi. Ka? Meunyoe meunan gara-gara itamong Kapolda, gara-gara itamong gubernur, ureuëng rayeuk, ureuëng laén pré hai jeuet poh Teungku. Siap teudong ureuëng laén mandum hai jeuet poh. Meunyoe itamong Jokowi Teungku, sibuleuen teuk ineuk jak Jokowi, peunjara ka abéh gleh mandum, harus bersih semua, presiden masuk, mandum gleh, hai jeuet poh, tahanan gleh-gleh hi mandum. Pakon hai jeuet poh hi ureuëng rayeuk. Meunan Allah geupeugah tanyoe Teungku, gara-gara lewat ureuëng beuet, pré azeub ureuëng lam kubu. 40 uroe lewat ureuëng beuet. Meunyoe lam gampông tanyoe cit na ureuëng seumeubeuet lom, masya Allah, total pré ureuëng lam kubu. Nyang ureuëng lam kubu, ureuëng kubu, han teupeue pih. Geuéh-éh keudroe, meunyoe na jaringan wifi, mem-mem Facebook kadang kiamat. Soe nyang han patéh malam nyoe, nyang han patéh soe? Ci tunyok jaroe sigoe. Lôn Teungku han kupatéh, neutré maté, neu-eu neutéh nyoe. Meunyoe kon teuk neujisalam nyan peugah bak lôn. Janji Nabi nyan. Meunan geupeugah lé Allah. Udeb tanyoe Teungku meunoe geupeugah lé Allah, ci neukalon. Hebat geutanyoe gara-gara hebat ureuëng laén. Mulia geutanyoe gara-gara mulia ureuëng laén. Maka dalam udeb nyoe tanyoe beuna istilah ureuëng meu'en HP, beuna konek. Takonek bak gob, tanyoe hana pulsa, konek bak gob. Tanyoe hana paket, jeuet konek, na hotspot bak gob, na wifi konek. Meunyoe gob na pulsa, tanyoe na pulsa. Gob jibuka, tanyoe jibuka. Tapi beuna konek bak gob. Tanyoe hana mulia Teungku, meungon ngon ureuëng nyang mulia, mulia tanyoe. Meusi droeneuh lam gampông, lam gampang nyoe hana mulia, hantom peureunah jaroe droeneuh icôm lé gob. Neukalon ureuëng nyang seuréng icôm-com jaroe soe lam gampông nyoe. Meusi sideh Abu Lé Titi Teungku, asai geujak Abu Lé Titi iteugom lé ureuëng icôm jaroe. Nyang keuh sampoe ngon Abu ju neujak. Neumat ju bak jaroe Abu, lheueh neucôm jaroe Abu, neumat ju ho nyang geujak Abu. Ban geujak Abu siap lam kawan ramé, iteugom jaroe Abu, icôm ju lé gob. Droeneuh sampoe ngon Abu neujok ju jaroe droeneuh. Nyang neu jaroe-jaroe droeneuh icôm. Jaroe Abu lhée goe balek-balek, jaroe droeneuh dua goe balek cit. Kira icôm nyan neuniek lam até, mubuet, mubuet. Tapi beukonek. Tapi di saat konek itu putus, singoh Abu Lé Titi geujak sidroe teuk, itanyoe ka keuh Yu Titi bèk tajak sidroe teuk. Nyan hana soe turi teuh lé, maka seringlah konek dengannya. Meunan udeb tanyoe. Tanyoe aneh Teungku geupeugah lé Allah. Nyoe tanyoe mandum na teunaga nyang luar biasa geupeugah bak tanyoe lé Allah. Tapi kalau kita tidak tahu cara memanfaatkannya, hanjeuet tapakèk teunaga nyan. Maka bak tanyoe na peuet faktor geupeugah lé Allah. Ie, apui, angén, tanoh. Maka na ureuëng nyang jeuet geupeuteubiet apui bak jaroe. Rupanya bisa geubangkitkan apui nyan. Na ureuëng teugeupeugat meunoe ipo angén. Angén nyan geuteungoh pakèk. Maka bak tanyoe na teunaga, tapi tanyoe han tateungoh pakèk. Lôn tanyong meunoe, ci neu-eu beuh, nyoe lakèe meu'ah contoh, lakèe meu'ah bak geuchik. Nyoe duek-duek Pak Geuchik, Teungku Imum, nyang pat ureuëng nyang duek bak teras nyoe, meusi nyoe duek ureuëng nyoe. Simète teungoh pageue, ék neugrob droeneuh. Manyang pageue simète teungoh, ék neugrob. Han, kan? Han. Padahai na teunaga bak gobnyan. Tapi karena hana geutuoh konek, nyan simète teungoh han ék geugrob. Tapi di saat geutuoh konek, 2 mète leupah geugrob. Kiban cara Teungku, ci peuduek asèe pungo saboh yue lé likot. Meunyoe ilét lé asèe pungo, 2 mète leupah tagrob. Meunyoe ipeulét lé tsunami, 4 mète ék tagrob. Meunyoe ilét lé aneuk beudé AK-47, 6 mète leupah. Maka na ureuëng watèe ipeulét, watèe darurat militer, lam bak trieng lewat geuplueng, padahai trieng meudura. Malam teumbos geuplueng, singoh geugisa geujak, "Rot na kuplueng beuklam." Nya meunan. Jadi beuna konek. Sidroe ureuëng inong mulia geupeugah lé Allah, ureuëng inong mulia peue hana? Mulia. Pakon mulia? Bak ureuëng inong nyoe na saboh beunda geupeugah lé Allah nyang lagèe sifeuet Allah. Peue ta sifeuet Allah? Rahman dan Rahim. Rahim nyoe sifeuet Allah. Nyoe. Maka bak ureuëng inong na geuboh nan Rahim. Ureuëng inong na Rahim, bak tanyoe hana. Bak kamoe agam hana Rahim, tanyoe na Rahman. Ka? Na deungoe mantong mi? Bak ureuëng inong na Rahim, maka Rahim itu satu tempat yang mulia. Maka ubena kamoe ureuëng agam pernah piôh bak Rahim nyan. Nyan bak Rahim nyan piôh. Watèe bak Rahim nyan peue ta tapajoh watèe nyan, mandum manusia watèe nyan nyang tapajoh adalah menstruasi. Maka sidroe ureuëng watèe mumè teudong hé bahasa Aceh. Pakon teudong hé hana teubiet hé watèe mumè? Karena hé ka mulai tapajoh tanyoe. Meunyoe meunan makanan geutanyoe ternyata semuanya sama walaupun di donya laén. Di donya nyoe uroe nyoe bah ipeutaba peue ayam penyet, ha ék, ipeutaba jih ha ék. Rupanya watèe lam rahim mandum pajoh hé. Teungku pajoh hé, peulisi pajoh hé, geuchik pajoh hé, pokok jih meuhé-hé mandum. Ka? Maka ureuëng inong nyoe mulia, tapi supaya hidupnya lebih mulia, maka harus connect dengan barang yang mulia. Contoh, sidroe ureuëng inong geumeukawen lakèe meu'ah ngon toke. Ureuëng inong nyan pasti hei lé gob peurumoh toke. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon bos, pasti hei ureuëng inong nyan peurumoh. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon peulisi, pasti hei peurumoh. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon guru, pasti hei ibu guru. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue ta hei lé ureuëng? Ha, meukleh goe. Peue jih hana nyambung. Kenapa dipanggil ummi? Ummi itu seorang ibu, ibu itu seorang yang mulia. Pakon mulia gobnyan? Rupanya lakoe geumulia. Maka di saat geumeukawen ngon teungku pimpinan dayah, ihei ummi. Tapi ummi itu, meunyoe geumeukawen ngon bos, ék cocok tahei ummi bos. Meunan geupeugah lé Allah. Contoh nyang paleng toe, nyoe lôn peugah contoh-contoh, nyan hana payah peugah lé, enteuk kan tu'oh keudroe nyoe, sakana contoh. Kah nyang peugah-peugah balek likot nyan. Nyang kubu likot. Kuburan, kuburan. Treun ju keudeh, treun, treun. Bèk duek nyan kuburan i miyueb, nyan na ureuëng syik tanyoe nyang mulia, nyang kadang Abu Imum syik masjid i miyueb. Gurèe-gurèe tanyoe lam kuburan tanyoe watèe taduek hana gèt. Ya, treun, treun yub, yub. Hana peue duek ju bak seumén, bah kuto keudeh ma keu seumeurah pun na kah. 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 Hai mi, sini kalon lôn peugah. Neu beuh. Undangan ureuëng meukawen, undangan, kartu undangan nyan, nyang undangan nyan, na mulia undangan? Nah, walaupun na gamba, na gamba linto ngon dara barô, baleue pre-wedding, ngai na bak neuheun ka meujungkat laki u langèt. Ya kan? Tapi undangan nyan bila trok bak tanyoe paleng tabaca seupo aneuk pat gampông pu tanggai sagai, ka nyoe mi. Meunan lheueh tajak, tacok sab uroe nyoe tajak, abéh nyan tacok undangan crub tageulawa. Tacok tasampôh broh-broh, tasampôh èk manok tageulawa. Hana 100 ribèe peugah undangan, ternyata hanya bisa kita sapu tai ayam, sampôh ék manok sagai. 100 ribèe. Tapi bismillahirrahmanirrahim mulia peue hana? Ci cok bismillah tuléh bak undangan nyan, jeuet cok undangan nyan sampôh ék manok. Meunyoe neusaja neusampôh ék manok na bismillah, murtad, kon tingkat dosa, murtad. Pakon? Melecehkan nama Allah. Maka di saat ka meutuléh bismillah, payah cok undangan nyan peuduek beumanyang, bèk igilha-gilha, bèk ibloh-bloh lé aneuk miet. Maka ka mulia undangan. Kon undangan mulia, bismillah itu mulia. Ya, maka beuna kait. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo, lheueh tacayeng leumo, talhat bak pageue, beungoh talhat seupôt ka ipeurae lé asèe. Tapi ci cok kulét leumo rhah beugleh adèe beutho peugöt keu lapék Quran. Di saat Quran poh 3 malam ibaca lé gob, icôm, pasti kulét-kulét leumo icôm. Bah icôm Quran, meucôm kulét leumo. Pakon? Karena ngon i Quran. Nyan ngon peunteng beugöt. Tapi ci neucok kulét leumo nyan neuikat keu tambo i meulasah, poh 3 malam ipoh lé gob. Geurubum, geurubum, geurubum ipoh tambo. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo, itanyong keupeue poh 3 malam neupoh lôn. Geujaweueb lé ureueng poh, "Sawo hai bangai." Man dak sawo keupeue neupoh lôn, geuseuôt ka meungon lom ngon tambo, ci ka meungon ngon Quran. Meunyoe meunan asai salah meungon meuramah di udép. Maka hati-hati piléh ngon. Aneuk muda meungon beugöt ka meungon, meungon ngon ureueng beuet, meungon ngon teungku, meungon ngon ureueng tuha, ngat tuha akai keu meutuah. Meunyoe ka meungon ngon awak meukat sabu-sabu, hana ka meukat, tapi teuilét awak sabu-sabu kah payah plueng. Ka meungon ngon awak meu'en chip, ikah hana ka meu'en chip. Ka duek sampéng, tapi kah-kah roh keunan. Nyan, mita ngon beugöt, bang ka eu ngon hana paih atrét. Meunan tanyoe ngku. Nyan, hadirin yang dimuliakan Allah. Iji meunurot ngon. Ka, cit kalon beu meunoe lôn peugah. Saidina Ali karamallahu wajhah. Nyoe dan tapeugah keu ceurita lahé Nabi nyoe meukait mandum tu, meusangkot-sangkot, meusangkot-sangkot sampai trok bak lahé Nabi. Insya Allah lagèe amanah Pak Geuchik meunoe. Poh 3 geuyue piôh nyoe Pak Geuchik. Nyoe, droeneuh cit teunang até beumeulinggai lôn. Geupeugah lé Pak Geuchik, awak droeneuh ka sép deungoe. Droeneuh ka sép deungoe, lôn han sép deungoe, kiban-kiban cara. Ilôn meubeuklam hana lôn éh. Ya, bukai lé. Ya, maka malam nyoe na kursi-kursi empat, nyang meunyoe teukeudi han ék lé enteuk, tayue geusé kursi, duek peugah. Ya, sebab mudah untuk meuteumé kursi nyoe, hana payah peugah partai. Ka? Saidina Ali karamallahu wajhah, Saidina Ali nyoe nyang pertama sahabat Nabi. Nyang keudua, meulintèe Nabi. Jadi meulapéh kan? Pakon? Karena peurumoh Saidina Ali adalah Siti Fatimah aneuk Rasulullah. Meunyoe meunan Saidina Ali meulintèe Nabi, sahabat. Jadi sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Nan toh kasyaf. Kasyaf nyoe geupeugah lé Allah, ureueng-ureueng nyang ka hana desya, ureueng nyang meudesya mantong, bila ka geupeuamphon desya, bisa kasyaf, apalagi ureueng hana meudesya. Nan toh lé kasyaf. Kasyaf nyoe bisa meulihat jauh ke depan. Meusi keuneuk keujadian, sibuleuen teuk uroe nyoe ka muphom. 10 thon teuk ukeue uroe nyoe ka geuteupeue. Na tom neu-eu Teungku Syik Tanoh Abée jameun geupeugét riwayat akan troh masa kiamat donya singoh keudè meubanja, geupeugah lé Abu Tan Syik Tanoh Abée jameun. Akan teudong keudè rata dusun, rata simpang. Uroe nyoe ka troh, uroe nyoe troh. Dan geupeugah lom keudè watée nyan keu seuring that tutong, uroe nyoe ka keujadian, tutong sagoe nyoe, tutong sagoe jih, watée keuneuk kiamat. Dan seuring teujadi geumpa, i Banda Aceh pajan nyang na geumpa, siat-at kali geumpa geupeugah lé Allah. Nyang ka troh ata jameun geupeugah. Akan teujadi prang syedara ka troh, ku sabe-sabe keudroe-droe tamuprang. Mandum itu sudah lama jameun geupeugah, tapi hari ini teujadi. Itu namanya kasyaf. Nyan neukalon ureuëng nyang na desya, hai meusti tapeugah abu-abu nyan keu na desya awai. Tapi kareuna le lakée amphon bak Allah, bisa geupeukasyaf lé Allah. Na pernah lôn tuan deungoe Abu almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila bak saboh uroe geucok gapu tuléh geujak bak keudè Meulaboh Teungku, geuceue bak bintéh keudè geutuléh. Geumat gapu geutuléh, cuap geugaréh bak bintéh keudè Teungku, timang keudeh lagèe teuboh beuneung, lagèe teuboh taloe timang. Rupanya dudoe padum uroe keumudian ié ék ié banjir, nyang keuh éh garéh Abu nyan, éh nan ié ék ié. Rupanya awai ka geuteupeue lé Abu, itu namanya kasyaf. Nyan. Sidroe ureuëng nyang berdosa, apalagi manusia itu tidak punya dosa. Lôn tanyong bak droeneuh, na manusia nyang hana berdosa? Hana? Ya, ni salah droeneuh. Ternyata cukup ramé manusia nyang hana berdosa na lam gampông nyoe. Tanyoe sabe tapeugah tidak ada manusia yang tidak berdosa. Tapi na manusia yang tidak berdosa. Soe? Aneuk miet ubeut nyang galom taklif. Keunoe contoh mangat lôn tunyok nyang duek bak tameh nyoe. Nyan derajat jih saban ngon derajat malaikat. Kenapa dia tidak punya dosa? Lôn ngon jih gét that jih. Leubeh gét jih, pakon tanyoe peunoh deungon dosa, jih hana meudosa. Maka aneuk miet nyang ubeut nyoe Teungku nyang galom taklif, mereka tidak punya dosa. Maka geupeugah kasyaf lé Tuhan, dan tu'oh kasyaf. Na keujadian ureuëng Teungku asai geuneuk jak u kantô beungoh geujak mengajar, gobnyan geucok aneuk geupeumeu'en ngon honda ilée, geupeuduek bak honda, geuba u keudè, geubloe makanan, geucok aneuk miet, geupeuwét-wét siat, barô geujok bak mai. Watée geuneuk beurangkat, geukheun bak aneuk, "Bapak pergi dulu ya. Dadah, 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 kiss bye. Muah." Nah kan? Nah, ternyata bak siuroe Teungku, lheueh lagée nyan cit geujak bloe makanan geujok bak mai imong. Geubeudôh geucok, geupeuduek lom ateueh honda, geujak peumeu'en lom, rupanya mantong imong. Geubloe kueh cukôp le, mantong imong. Geucok geujok bak mai, ka peutamong u dalam. Geucok lé mai, jitarek jilbab mai, jiklok muka-muka mai, teubiet darah muka mai. Rupanya ineuk seutôt ayah. Ayah jih geuplueng i rumoh Teungku, geubalap honda aju. Pakon meuronyong hantom beureukat. Geubeurangkat, ternyata paih bak simpang tujoh atau troh keudeh geuteubiet, itajo moto saboh, meunyoe dai-dai jih keudeh Kurnia, puam ipok hinan meuprek-prek meulinggai. Daerah Lambaru na ipok. Rupanya aneuk nyoe ka bunoe ka imo, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bék neujak, Kurnia ipreh droeneuh i Lambaru." Tapi hanjeuet ipeugah, iteupeue hanjeuet ipeugah. Tapi di saat watée ka jeuet ipeugah, geubalek lé Allah, hana iteupeue. Watée ka jeuet tapeugah, nyan hana iteupeue lé. Pakon? Meunyoe hana geubalek meunan leubeh hanco lom. Meusi aneuk miet iteupeue jeuet ipeugah, anco ma ngon yah. Pakon? Teuguwoe yah ipeugah bak ma, "Mak, ayah kan bali tuka-tuka lumbôi WA ngon mamak baru." Aneuk manyak BO, aneuk manyak BO umu baru 2 thon. Ipeugah lom, "Ayah, ayah, mamak pih sang-sang ka na ayah baru. Beuklam simalam beungoh inbox." Nyan meunyoe ibuka rahasia ayah, ibuka rahasia mai, nyan taloe listrik Teungku kon bak meusén cuci meuculok, lam punggong jih taculok. Maka di saat watée ka jeuet peugah, hana tateupeue, geubalek lé Allah. Bék roh buka rahasia gob. Maka na ulama nyang model kasyaf, han geupeugah bak gob. Han geupeugah. Ci neujak keudeh daerah Ulée Glé na Abu Kuta Krueng, nyang meusi na gadôh taron macam-macam, nyak tanyong bak Abu, "Abu, yue kalon." Han geu-eu taron. Hék, neuteumanyong neupike Abu ka teungeut, padahai kon. Han geupeugah, meuwateueh na han geu-eu. Nyan, pakon geuteupeue akai na. Meusi geu-eu taron roh geukheun, hana manoe junub lom, ya Allah. Ho taneujak lam kawan ramé. Maka ulama-ulama geuduek keudroe sab, mata geupet, nyang kon geupet Teungku, macam deuh geukalon. Ya, teuma hana geupeugah. Ya, meunan geupeugah lé Allah kasyaf. Ya, tapi hana mandum, bék salah. Bék enteuk ban geuneuk imum ka teungeut geuh nyang kasyaf kon, meugrong-grong hana geuéh beuklam. Bék enteuk ban geuh ka teungku imum ngon pak geuchik bandua teungeut nyoe sang kasyaf jih. Rupanya hai meujaga lé ka jula. Boh ka peubuet ka keunan. Ka. Nan teupeue lôn peugah. Hana teupeue lé kan? Teungoh lôn peugah cerita Saidina Ali itu kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Rupanya di masa Saidina Ali itu ada Saidina Umar, Utsman, Abu Bakar. Ternyata, Teungku, Saidina Ali seseorang yang sangat luar biasa beuhe. Beliau adalah seorang pemberani. Beuhe that-that Saidina Ali. Saidina Umar beuhe cit. Tapi bahasa tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe bahasa kamoe ideh, lheueh beuhe kha. Na tu'oh beuhe kha. Meusi bahasa jih meunyoe taboh contoh meunoe, Teungku. Saidina Ali meusi na rumoh saboh, na keudè saboh, teungoh mugreb, inan ibuka wifi hana itôb, geubeudôh Saidina Ali geujak aju meunyoe bahasa tanyoe geumat bak takue bajèe ureuëng po keudè, buam geutumbok. Meunan Saidina Ali. Geutumbok po sagai. Meunan lah satu contoh. Tapi meunyoe Saidina Umar, kon po mantong geutumbok, geuplè minyeuk geutot keudè lom sigoe teuk. Nyan ban akai Saidina Umar nyoe basa nyoe. Maka Saidina Umar sebelum masuk Islam pernah geucok aneuk geuh nyang cukup tari aneuk inong geutanom udeb-udeb. Beliau menanamkan anaknya hidup-hidup. Nyan neukalon nyang ban kreueh Saidina Umar. Maka karena Umar nyoe kreueh, Saidina Ali bak saboh watèe geumeudoa bak Allah. Peue ta geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai Saidina Umar meuninggai, neubi ya Allah beudeuh lôn kalon lam kubu kiban cara Umar geuseuôt malaikat." Meukeusud Saidina Ali meunoe, Teungku, meunyoe i donya beuhe geuh ngon manusia, ngon malaikat ék trok beuhe keunan Saidina Umar. Meunan bahasa tanyoe lagèe keu lucu-lucu tapi biet-biet. Geumeulakèe Saidina Ali beudeuh geukalon Saidina Umar dalam kubu. Ternyata lheueh geumeudoa lagèe nyan, treb bak treb meuninggai-lah Saidina Umar. Di saat meuninggai Saidina Umar, troklah malaikat Mungkar dan Nakir. Ubena manusia watèe maté mandum geujak Mungkar nang, terkecuali na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nakir. Soe nyang hana geujak Mungkar Nakir? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Pakon? Meusi geujak Mungkar Nakir, ci neueu peue ta geutanyong bak Nabi Muhammad lé Mungkar Nakir. Meusi pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Allahu Rabbi." Tapi pertanyaan kedua, kiban geutanyong, sebab menyangkut dengan Nabi. Meusi geutanyong lé malaikat Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Nyan hana payah geuseuôt Nabi Muhammad, geukhém teuh, "Heh, malaikat Mungkar," hana geuteumeung cok silop geuplueng. Hai ngon Nabi Muhammad. Kiban geutanyong soe nabi keuh, cit lôn nabi. Dong hana geuseuôt lé Nabi Muhammad, geuseuôt Nabi Muhammad nyang kah-kah wab na, kah wab na lôn, ha. Peue ka tanyong lôn lom. Ha kan? Maka Mungkar Nakir hana geujak bak Nabi Muhammad, tapi bak Saidina Umar geujak. Watèe geujak bak Saidina Umar, geutanyong lah pertanyaan nyan. "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Nyoe kan sering bak talkin keu nyoe tapeurunoe kan? "Idza jaa malakani," apabila datang dua orang malaikat, jak tanyong bak gata, ha, "Man rabbuka?" Faqul, kata olehmu, "Bilisanin fasihin," dengan lisan yang fasih, "Allahu Rabbi." Ya, "Allahu Rabbi," ka seuôt, nyang geupeurunoe lé Teungku Imum teuntèe bak talkin. Rupanya watèe geutanyong bak Saidina Umar, "Man rabbuka?" Geuseuôt, "Allahu Rabbi." Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Watèe pertanyaan "Man nabiyuka?", kok beungèh Saidina Umar, kok bruh geubeudôh. Geubeudôh meugeudhôt malaikat. Geukheun bak malaikat, "Ka tanyong soe nabi bak lôn? Lôn ureuëng jak sajan nabi. Lam prang, lam aman lôn sijeungkai hantom peureunah jiôh ngon nabi." Malah kubu Saidina Umar di sampéng kubu na, ka tanyong soe nabi. Hana muphom. Matrét malaikat. Malaikat Mungkar matrét geuh. Ingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong manusia, hantom keujadian lagèe nyoe. Lôn beuhe that idhôt. Peue jeuet idhôt lôn? Rupanya lapor meunyoe basa tanyong bak Allah, "Ya Allah, aneh manusia nyoe sidroe. Kutanyong bak jih idhôt lôn." Soe nyan? Umar bin Khattab. Sahabat na, bahasa geutanyoe geukheun lé Allah, bèk lé geutanyoe keunong, ho laén geujak. Teunyata Saidina Umar nyoe beuhe geudhôt malaikat, kon kareuna droe geuh hebat. Pakon? Geuandalkan Nabi, karena beliau adalah sahabat, maka geujeuet dhôt malaikat. Ya, ni kan konek keudeh ni. Maka tanyoe meunyoe ka tameungon ngon ureuëng hebat, nyan tajeuet dhôt gob barangkaho. Meusi ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, sai meureumpok Kapolda, pat jieb kupi lé, siat ka espresso sanger lé kan. Bék tuwoe bayeue sagai, bék tayue bayeue bak Kapolda. Nyang bék tuwoe cok HP foto lé, swipe lé, ya Pak, swipe, ya, ya. Bila perlu siaran langsung, ya ini bersama Kapolda lagi ngopi di dapur kupi ni, Simpang Surabaya, ya kan. Lagi minum sanger, ya. Tuléh bak Facebook pih, bak Instagram pih, bak Twitter pih. Nyan meunyoe ngon that ngon Kapolda, Kapolsek hana yum. Tajeuet dhôt Kapolsek. Tajak bak jalan, idong Kapolsek jak sweeping, tabuka jeundela, takheun bak Kapolsek, tabrak, mati kau ni. Lé-lé nyoe awak Kapolsek, idrop kèe phon kau nyoe. Contoh. Ya kan? Tapi beugét ngon Kapolda. Meunyoe gét Kapolda, Kapolres hana yum. Meugét ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Meunyoe gét ngon Kapolsek, nyan hana yum keuchik. Itanyoe nyang gét ngon imum duson, soe taneuk dhôt? Idhôt nyoe meunan rayeuk tuha teuh. Maka meunan jih. Nya, nyang lôn keumeung peugah ci konek. Nya. Maka pakon geutanyoe tapeumulia Maulud Nabi? Pakon takhauri, tasie leumo, tapeurayeuk Maulid Nabi? Nya, ka meutrok na cerita. Rupanya nyang tapeumulia nyoe kon uroe nyoe. Tapeumulia Nabi. Karena Nabi lahé geuh, maka tapeumulialah uroe lahé Nabi. Nabi mulia geuh. Ci neueu beuh. Bila sidroe ureuëng ka mulia, peue ta nyang meunyangkot ngon ureuëng nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai, silop Swallow padum yum daerah nyoe? 100 ribèe? 10, 10. Mungken 100, meunyoe 100 kali ukeue kubah Swallow saboh Chevrolet. Sira tajak dakwah ka geuliang hai bak tawoe lagu Swallow saboh moto. 100 ribèe saboh Swallow. Ka, ci deungoe. Silop Swallow 10 ribèe, tapi teugantung soe nyang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Lateuk, nyang sôk nyan Abu Latiti, nyang sôk nyan Abu pi geulam tanyoe Abu Lung I, nyan meuhai yum Swallow nyan geuh. Ban geujak u rumoh tanyoe Abu Latiti, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu." Tateugom tacôm bak jaroe. Meunyoe ujeuen teungku sab geutamong Abu nyan silop-silop na ureuëng cok i likot. Keudeh u likot pintoe peutamong. Abu keudeh geuduek, silop keunoe peutamong dalam. Meusi teungoh geusuet silop Abu. Ibeudôh ureuëng laén teungku aki cukôp kuto meulabô igilha silop Abu. Nyan beungéh neupeuhan. Kon tingkat beungéh teungku salah-salah bak muka itumbok. Soe tukang tumbok? Nyang hantom seumayang tumbok lom. Iseumayang hantom, tapi gara-gara tagilha silop Abu itumbok nyoe. Nyan ban akai. Ureuëng Aceh nyoe beuhana iseumayang keu teungku sayang. Maka ureuëng nyang hana sayang keu teungku kon bi ureuëng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ci neueu beuh beuhe ureuëng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakée meuáh, he ureuëng agam nyang na i luwa. Ci neumusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahed Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe ipoh nyoe. Han teumeung woe neuh. Musu beurayeuk lam kawan, Wahed Pungo neumusu, ci neueu neuteumeung woe meulayeue. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusi neukheun keu lôn, lôn kuseungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh, awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameh nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina teungku, nyan ban akai ureuëng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureuëng Aceh. Nyan, tacok keusimpulan. Sebab ureuëng Aceh han geuhina ulama. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neueu silop bunoe teungku meuhai yum nyang sôk Abu. Tapi ci bloe silop Swallow sôk geutanyoe lam gapang. Hana pré gadôh i meulasah. Hai meutakira pih gadôh. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyai cok. Ya kan? Keunoe neueu lom, nyoe saboh-saboh payah tapleueh. Nyoe tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyang tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyoe padum yum tupi nyoe nan tudum? 35 ribée, 40 ribée, habéh teugai 50 yum tupi, 50 ribée. Tapi meunurot bak ulée soe iduek. Meunyoe iduek nyoe bak ulée Abu Lé Titi, iduek bak ulée Abu Lateuk, meuhai yum topi nyoe. Abu Kuta Krueng pakai, teungoh geuseumeubeuet, teungoh syab Abu Mudi pakai meunyoe hideh. Syab geusuet geupeuduek topi dikeue, neujeuet lingkeue ateueh topi Abu meunan. Ha, kan? Ha, malah kadang geupeuduek topi nan, watée teuneujak 2 meter payah tawét nyoe. Gara-gara topi Abu meunurot ureuëng sok, tapi ci sok lé geutanyoe. Tanyoe sok hana kon Abu, tanyoe kon ureuëng malém sok. Pluek tasok taduek lam keudée kupi. Poh 3 malam tanonton TV, nonton bola. Itamong ngon teungku rak likot meusigoe ikhop ngon tupi bak ulée. Buam ikhop. Iputa takue itanyong lom, "Na chip dua neuk?" Tupi-tupi u luwa geulawa. Nyan, meunurot pat iduek. Ya kan? Polpen iduek bak ureuëng malém, polpen meuhai yum. Ci neujak sigoe lakée polpen bak Abu, "Abu, neubi polpen that." Nan tu'oh ureuëng cok cara polpen bak Abu, meunoe cara geucok. Jaroe-jaroe geuh. Ha. Meusi geupulang tu, meusi geuteumeuléh, "Nyan pat Abu polpen?" Ha, tapeuduek ngon gét geuh. Nyan pakon polpen Abu. Padahai yum polpen nyoe cit 5 ribée, tapi dub nan. Tapi ci polpen toke bak keudée, siap dituléh, "Oh, pat polpen, ha." Ya kan? Meunyoe meunan soe nyang pakai, meunurot ureuëng pakai. Meunyoe meunan bak Nabi Muhammad nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Geutanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe göt teungku, göt lahé Nabi. Karena meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureuëng, "Teungku, watée Lailatul Qadar treun malaikat, lahé Nabi soh langét treun malaikat." تنزل الملائكة والروح. Ban tujoh lapéh langét malaikat geutreun mandum, geubuka sayeuep. Watée geubuka sayeuep, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Maka uroe lahé Nabi teungku, meunyoe bahasa geutanyoe, peureuseh lagée Lailatul Qadar. Hana tarek that uroe, hana seuuem that, hana seupôt that, hana seuuem that, hana leupie that. Itu tanda lahé, watée lahé Nabi, malaikat geubuka sayeuep, ubena jén-jén nyang na di langét ineuk treun u bumoe. Watée ineuk treun jén nyan, bai eu ka teutôp donya nyoe, ipeugah bak ngon lé jén, "Hai, puta keujadian di bumoe." Seuôt jén laén, "Hana tateupeue, buyak tatreun, hanjeuet tatreun, donya ka teutôp, tertutup dengan sayap malaikat." Maka iklik jén ubé raya teungku, jén geutat raya imoe watée lahé Nabi. Nyang keujeuet ureuëng nyang beungéh keu Maulud Nabi, nyang keu jén. Hai, Maulid kan dilahirkan. Makna dilahirkan, lahé, bak lahé Nabi, lahé beungéh keu Nabi, kon khauri beungéh keu lahé Nabi beungéh. Meunyoe khauri, teungku, barangkapeue tapeugah khauri hana beungéh ureuëng. Khanduri tsunami, teungku, kôb raya peugah khauri tsunami hana beungéh ureuëng. Tapeugah khanduri laôt, tasie keubeue-keubeue meulhée boh hana beungéh ureuëng. Tapeukawen aneuëk, takhauri tasie leumo hana beungéh ureuëng. Tawoe rumoh barô, takhauri hana beungéh ureuëng, tapi bak khauri Maulud cit ka na ureuëng peugah bid'ah. Nyang keu peureté ham teumeung treun watée nyan. Raya that imoe teungku. Meunan lahé Nabi tanyoe, cuba teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Teulahé Nabi tanyoe teucrueb lahé. Jaroe bak tanoh ban dua blaih teuôt-teuôt teudong lagée posisi ureuëng seumayang. Peue tanda bahwa Nabi geutanyoe neuba seumayang. Ulée meutangah u langét. Watée meubeuôt ulée u langét, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati." Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, ban lahé ka teuingat keu umat. Pakon lahé Nabi tanyoe teucrup? Andai kata lahé Nabi teulinteung, sungguh deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Malam lahé Nabi Teungku meusaboh binatang hana jimusu, seungab teunang alam nyoe, seungab, seungu mandum. Hana jimusu binatang. Kon lagée lahé tanyoe Teungku ban saboh rumoh mo mandum. Nyang peurtama ma ilée. Di ma, aduh, Allah, Allah, aduh. Sakét. Ka geumo ma. Nyang teungoh sakét nyan meunyoe na ureuëng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Geuseuôt han lé, han lé, han lé, beurangkajan han lé, han lé. Nyan meunyoe teungoh sakét han lé, tai lheueh lahé tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureuëng inong geukheun lom, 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 peue hana? Hana, ci neueu meunyoe hana. Tatanyong teuh bak ureuëng inong lam gapang, padum boh aneuk miet kak? Limong Teungku, inong mandum ban limong, hawa kuagam saboh teuk ikah hawa lom. Kucit ka lom, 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 lom. Ka, di ma geumo. Rupanya na mak tuan inan, i mak tuan pih geumo, alah aneuk. Mek kamoe lé, na ka teungoh ju geude. Mek kamoe, igai nyang pih geumo. Ternyata na mak bidan inan, i mak bidan pih geukheun, "Bèk neumo mandum, lôn bukan neumo aja kukeureuja." Igai nyang pih geumo. Nyang abéh gawat keujadian malam keuneuk meulahirkan, ijak burông, burông pih mo ayue. Meusigoe mo mandum. Nyang keujeuet tanyoe pakat karu Teungku, tapi lahé Nabi hana karu. Seungab. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan, kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Trok. Watée trok Asiah neucok lé Asiah neumat Nabi tanyoe neubeuet. Watée neubeuet meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet, andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan cit, ceurita teutap sama. Maka hék geubeuet-beuet meukeumat meunan, neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, na ija sawak biru Teungku. Nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak, sab geubalot, ban geubeuet barô teubeuet. Nyan, neukalon. Ban geukalon bak muka, masya Allah, Teungku, cukup lagak muka Nabi tanyoe, lagée meuboh budak, cukup bercahaya-cahaya, hana meusineuk darah. Maka nyoe nyang takheun lé geutanyoe, ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Watée lahé aneuk geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Kalau-kalau mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuho. Tajai di bit darah. Geukheun bak ayah, "Tapeuék ie keunoe bacut." Geucok lé ayah ie saboh tima geupeuék, han sép saboh tima. Cai, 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 teubiet darah nyoe, ka teubiet darah batée, siat darah kayée teubiet. Geutanyong lé ayah, geutanyong lé ayah aneuk miet nyan, "Man kiban cit mak bidan?" "Tapeuék sanio keunoe watée." Lheueh tasiram-siram, rupanya meureumpok aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk miet hana sép umu lahé. Aneuk miet meukarat lahé, meukarat ini kalon Piala Donya. Ayah ipi bak geupeugah jih meukarat jih. Oh, ka trok cerita. Bukai lé. Watée lahé Nabi, nyan nyang peunteng deungoe, ho laén droeneuh. Rupanya Nabi tanyoe Teungku lagak that, bèe wangi luar biasa. Nyan, maka neutreunlah malaikat. Watée neutreun malaikat neucok Nabi tanyoe neupangke, dipangku, kan geupeuduek bak bangku. Dipangku geuleumong basa geutanyoe. Geumat Nabi tanyoe, ho geucok, ho geuba, geucok Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Geupeuék u angkasa. Keupeue? Jak peugét peungumuman bak cicém-cicém deungon ipo. Wahai cicém-cicém burung yang ada di angkasa, Muhammad sudah lahir, Muhammad sudah lahir. Ubena cicém nyang na di angkasa Teungku jikupruk-kupruk sayeuep. Seunang that-that. Maka itu janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Lat batat kaya batée binatang seunang. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat u laôt geuba. Keupeue geuba u laôt? Jak peugét peungumuman bak eungkôt, "Wahai eungkôt nyang na lam laôt, binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt iteumugom gubram brum ju i laôt. Begitu bergembiranya mereka yang ada, makhluk yang ada di laut, karena mendengar kelahiran Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad, teungku, lam glé geupeuék lé malaikat. Geupeuwét-wét lé malaikat. Jak peugét peungumuman lam uteuen, "Wahai binatang-binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé." Bak kayèe sujud, sujud, sujud. Binatang sujud, sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Maka bui ngon asèe nyoe cukup brat najis dalam Islam. Nyan bui ngon asèe hana sujud, mandum laén sujud mandum. Nyang keujeuet peue tanda bahwa lahir Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Hana mandum setuju. I lam gapang tapeugét peungumuman lé Pak Geuchik, duek rapat. Peue tasi leumo dua boh kali nyoe mulod? Setuju? Setuju! Tapi na meudua droe teungku geuasèk-asèk ulèe. Eh, partai-partai blah radeh nyoe. Adak meudeh ka hana geukhauri, keupeue geuasèk ulèe hana khauri, tan nyoe kan peugah lah. Peutai teupeubeuet, peutai khauri raya-raya that, soe pajoh. Soe pajoh geutanyoe, hai geuuak keunan kan geujak lét ma keu geutanyoe. Nyang paih droe ku ci beujeuet keu peulisi droe ku. Meunyoe droe ku jeuet keu peulisi ku dakwah nyang peugah bid'ah bak utak ai kutimbak. Kai lé. Meunyoe meunan keulebihan Nabi Muhammad teuh lahé Nabi. Meunyoe teuceurita panyang ceurita teungku, sampai Ka'bah ban peuet boh sagoe imusu. Imusu Ka'bah, Ka'bah. Cukup hayeue. Apui nyang na di Paris nyang iseumah lé kafé nyang ratusan tahun tidak pernah padam, malam nyan plup leuen keudroe. Teukeujot ubena kafé. Pakon leuen apui nyoe beureukan hantom leuen. Nyang aneh na krueng teungku hantom na ie beureukan, malam nyan ka peunoh ie. Tapi na krueng saboh nyang beureukan hantom tho, malam nyan ka tho. Meubalek-balek suasana, rupanya nyang hana gét keu gét, mandum meubalek ngon wab lahé Nabi, menukarkan suasana alam nyoe. Nyan keuh maka malam nyang paleng gét itulah malam lahé Nabi. Toh malam lom nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang keudua, malam nyang paleng gét lam donya nyoe seuteulah malam lahé Nabi, nyoe keu Nabi. Oh, keu geutanyoe umat. Tapi untuk Nabi Muhammad, malam nyang paleng gét lam donya nyoe keu lahé Nabi. Peue cit? Malam 27 Rajab. Pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Nyoe keuh nyang spesial that buat Nabi nyan. Nyan nyang paleng gét keu Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét nyang keu lahé Nabi. Malam nyang keudua nyang paleng gét lam donya nyoe barô Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Leubeh gét lom daripada 1000 buleuen. Maka malam nyang keudua lam donya nyoe nyang paleng gét Lailatul Qadar. Nyang keulhée, malam nyang paleng gét lam donya nyoe adalah nisfu Sya'ban. Maka malam nisfu cukôp gét. Pakon? Ban tujoh lapéh langét geubuka pintoe langét lé Allah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i, Allah geuampunkan, memberikan amnesti kepada umat Muhammad, man la yusyrik billahi syai'an, mereka yang tidak syirik kepada Allah, dan terkecuali na padum-padum boh golongan manusia yang tidak mendapatkan pengampunan, hana mungkin tapeugah malam nyoe sabab keu nisfu Sya'ban. Nyan, maka malam nyang paleng gét malam nisfu Sya'ban. Alheuh nyan toh lom malam nyang paleng gét seuteulah nisfu, baru malam Asyura. Asyura adalah malam ke-10 daripada bulan Muharram. Peristiwa Muharram, Asyura nyoe cukup jai, bro. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, keluarnya Nabi Ibrahim dari api, 10 Muharram mandum. Sampai khalaqallahu Jibril, geupeugah Jibril 10 Muharram, khalaqallahu fihi dunya, geupeugah donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awalnya pertama turun hujan dari langit ke bumi, phon that. Nyan keuneuk peue perdana ikôt? Nyan phon itreun ujeuen 10 Muharram. Alheuh nyan le lom, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah ciptakan lauh, kalam dan arsy juga di 10 Muharram. Maka malam yang paling baik setelah nisfu Sya'ban adalah Muharram. Toh lom malam yang paling gét. Yang terakhir malam Jumat. Nyan yang paling gét lam donya nyoe. Maka setiap malam Jumat geutanyoe beuleu ibadat. Pakon geuyue beuleu ibadat? Karena dalam kitab tasawuf dijelaskan kiamat donya uroe Jumat. Jadi kiamat uroe Jumat. Singoh pura. Senin. Selasa, Rabu, Hameh. Berarti pura teuk wék-wék ju. Kiamat donya uroe Jumat, tapi tidak ada penjelasan Jumat nyang teuk. Boleh jadi Jumat depan, atau depannya lagi, atau depannya lagi, atau 2022, hana tatupat. Tapi kiamat donya uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan uroe Jumat. Maka jak bak Jumat nyoe, buet beutingat nyoe. Kadang paih teungoh tanyoe lam meuseujid, paih watée nyan kiamat. Malam Jumat beuleu ibadat, paih uroe Jumat kiamat, husnul khatimah tanyoe. Ya, maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuot. Yoi Teungku, laôt-laôt yoi, gunong-gunong yoi keu malam Jumat. Terkecuali nyang na galak keu malam Jumat, keu model tanyoe. Tanyong lé gob, peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nya awak kheun yes, nya hana jeulaih. Nya meunyoe jeuet tabuka ulée geuh, taeu lam ulée geuh, ka utak salah-salah iluwa kolor lam ulée. Ya. Maka hadirin yang berbahagia, nyan tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi. Apa sih keistimewaan bak Nabi Muhammad? Kali lagée lôn peugah bunoe. Jadi nyang na bak Nabi nyoe mandum mulia. Surban Nabi mulia, janggot Nabi mulia, ôk Nabi mulia, ukée Nabi mulia, ireuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Meunyoe trok bak iék ngon ék mulia, payah tanyong laén. Ma ék nyoe, iék Nabi, ék Nabi sabe takheun. Neutong iék beukasan that, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iék ngon ék hana beukas. Apa artinya hana beukas? Hantom tinggai iék Nabi, hantom tinggai ék Nabi Teungku. Lheueh geutoh iteugom lé bumoe iuet. Meusti geutoh ék, krum, krum, iuet lé bumoe, iuet Teungku. Pakon? Bék tinggai ék Nabi, jeuet keu hina Nabi. Bék sampai lewat ureuëng itanyong teupo ék Nabi. Maka ék iuet lé bumoe, nyan dub mulia Nabi Muhammad. Maka beda that ngon geutanyoe, Teungku, lheueh tatoh ék 15 uroe han gadôh ék. Taiui manok, manok ya si ulée hai. Taba bak asée, asée, kiban. Itu ulée asée, king ék geuh nyan, ék kée bang, han keumah. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nyan mandum mulia bak Nabi. Ka, hai. Darah Nabi, darah-darah mulia. Bak saboh watée Nabi neubeukam. Beukam adalah mengeluarkan darah dari tubuh. Maka ureuëng-ureuëng tuha tanyoe jameun nyan na beukam nyan. Jameun beukam jih mantong tradisional that. Geucok keureutah, geucok aneuk batée, geubalot, keureutah jih panyang lagée bonbon, geupeuduek bak rueng, geucok kèh geutot. Watée geutot, geucok glah, khum geukhôb. Rupanya maté, watée maté apui, sab asab. Itarek tu, itarek badan tanyoe. Rupanya dudoe ka itam darah nyan. Geucok jarom, sab geucok, iteubiet darah itam nyan. Cara mengeluarkan darah. Ladôm bak ulée, bék keunong darah tinggi. Jadi, ureuëng awai that-that uroe jih nyang na di gampông Lam Gapang nyoe, sebelum Lam Gapang nyoe kon lagée nyoe, mantong paya that-that inoe. Hantom pernah keunong darah tinggi. Pakon? Ureuëng Lam Gapang jameun geujak u blang. Jadi, watée geujak u blang ikab lé pacat. Pacat nyoe ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka ka pacat cukôp le jameun hana tatu'oh meujaga pih. Tasôk sipatu pacok bék ikab bak aki, teuh tawoe paih lam geutik arot. Ya kan? Tajaga lam geutik sabe-sabe taluek lam geutik beubék iteumeung kab. Rupanya ban tasôt iluweue paih bak binéh nyan. Maksud lôn bak binéh nyan paih bak binéh pusat. Ha, ni kan habéh deungoe dakwah. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ya kan? Lintah ubé-bé raya jameun ikab nyoe ipiep darah kuto. Maka uroe nyoe na ureuëng nyang keunong darah tinggi bak Medan, sampai di Medan ada terapi lintah. Jadi terapi lintah tu icok i jarom, icok bak rueng tu, iteubiet darah, icok lintah ibeukam. Teun ikab lé lintah trok meulimong boh, tujoh boh. Ladôm lam ulée, Teungku, bak ulée. Na lôn kalon bak muka, bak muka ipeuduek. Na nyang model bak lidah karena kanker lidah inan ipeuduek. Watée ka troe lintah rhot, nyan lintah nyan. Rupanya lintah nyan ipiep darah kuto. Dan lintah nyan meunyoe keunong ie bakong maté, nyan lintah nyan. Nyan lintah nyan. Maka uroe jih ureuëng awai nyang na di Lam Gapang Hana payah, nyan idéh Medan ku lheueh ikab nyan tatanyong mandum teuk padum, "Berapa bayar, Pak?" "300.000." 300 ribèe ikab lé lintah. Jameun di lam gapang lheueh ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa bayar?" Itu lé lintah, "Gratis, besok balik lagi ya." Ya, maka lintah pacat ipiep darah, darah kuto ku, darah kuto. Tapi na lintah uroe nyoe di lam gapang nyang cukup bahaya nyoe. Pakon? Lintah darat. Nyoe lintah darat nyoe kon ipiep darah teungku, iuet péng rakyat. Maka lintah jih maté ngon ie bakong, tapi lintah penghisap darah rakyat ngon M16 baru maté. Lauk bak utak aja timbak. Tapi insya Allah bak gampông tanyoe hana. Jiôh deh han meudupat pih. Ka, meunyoe meunan cit kalon, jameun hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah, tawoe rumoh ikab lé jamok. Tapeugöt keuleumbu, tatot ubat jamok, bèk ikab lé jamok, ikab lé pijét bak gasoe. Pokok jih ikab-kab lah. Ya kan? Ha, maka teungku meukeunong teuk uroe nyoe hana lé tanyoe. Lintah hana lé, pacat hana lé, jamok ineuk ka bunoe ka taduek meusineuk jamok dan jamok hana lé, tawoe rumoh taéh pijét hana lé. Rupanya maka keunonglah darah tinggi. Watèe keunong darah tinggi, keunong stroke. Maka na ureueng di lam gapang nyang ka keunong stroke gara-gara keunong darah tinggi. Ya, hikmah geupeugah lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi neubeukam neupeuteubiet darah. Watèe lheueh neupeuteubiet darah, neucok darah, neupasoe lam kaca, lagèe nyoe bahasa geutanyoe. Geukheun bak sidroe sahabat keunoe jak ilèe, "Ada apa ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe kasom siat bèk na ureueng kalon beuh." "Gèt ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi meugeupuplueng teuk. Rupanya tinggai geupat kusom nyoe. Meunyoe kusom inoe geu-eu keudeh takot na ureueng kalon. Geusom inoe hana geutuho meusom, geupuplueng-puplueng teuk darah nyan. Hinoe kon, hideh kon, mandum ragu geutakot na ureueng kalon. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan tinggai geuh. Nabi pernah neupeugah, "Bila darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi. Andai kata lôn jieb darah nyoe, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn. Lôn akan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan blang geujieb. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai singoh ham lamong jai. Keu jih ban pike teungku hana carông politik. Ya politik ya, hai politik nyang ka seumeungeut, cara seumeungeut soe nyang hanjeuet. Bokai lé. Geucok darah Nabi geujieb, watèe lheueh geujieb geucok kaca-kaca geubok. Rupanya geujak bak Nabi lom, geutanyong lé Nabi. Ka lheueh neusom? Ka ya Rasulullah. Aman, aman ya Rasulullah. Na ureueng kalon? 1000% hana soe kalon. Geutanyong Nabi, pat neusom? Lam pruet lôn ya Rasul. Jadi kiban neupeugah, lôn jieb. Keupeue neujieb? Droeneuh pernah neupeugah ya Rasulullah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyang keu darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn, man lôn kiban ya Rasul? Hai peue kiban lagèe tapeugah nyan ju. Meunyoe meunan lé saat nyoe detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyan eutrok bak darah Nabi suci. Tapi bèk neuwoe rumoh neujak jieb darah ndeuek. Ha, idroeneuh paih lheueh neupiep darah lakoe, lakoe neusabu-sabu droe-droe neudroe. Hana jeulaih darah nyoe. Maka Nabi Muhammad nyoe mandum mulia. Cerita keu silop, silop-silop mulia teungku. Hai. Bak saboh watèe Nabi Musa. Nabi Musa nyoe teungku jeuet peugah haba langsung ngon Allah. Keudali kalam, wa kallamallahu Musa taklima. Allah berbicara langsung dengan Nabi Musa. Bak saboh watèe Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saat geubeuet gaki Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, di kaki Nabi Musa ada sendal, na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu. Suet silop. Bèk peulop silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet." Bruh geusuet silop. Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid. Itu Nabi Musa. Tapi beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj geuék ula, kubu ula oi droeneuh. Meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Sebab meutunyok keunan noh, ula, ôt jeuet nunggu. Udeh meunyoe. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj, beliau naik ke langit. Lôn tanyong bak droeneuh, langét ngon bumoe soe mulia? Siribèe goe mulia langét. Pakon? Sebab ubena maksiet, ubena najih na di ateueh bumoe nyoe, tidak ada di langit. Hinoe lam gampông, lam gapang nyoe peue nyang hana. Ci neupeugah peue nyang hana maksiet lam gampông nyoe. Nak kuatôi lôn. Ureuëng peubuet desya rayeuk na di lam gapang. Na peue hana? Peue ta desya rayeuk, tinggai seumayang. Meunyoe meunan lam gapang na ureuëng tinggai seumayang peue hana? Berarti na ureuëng peubuet desya rayeuk. Tinggai puasa, desya rayeuk. Hana jak haji, rumoh ubé-bé raya ka haji hana geujak, desya rayeuk. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik na di lam gapang. Ureuëng inong desya ngon lakoe na di lam gapang. Trok bak ayat geukheun keu lakoe, lakoe bangai. I lakoe pih hana geuseuôt meusikrek, dak meudeh kan geuseuôt, ka geuteupeue kèe bangai keupeue ka tem, kan brat kah lom bangai. Nyang abéh gura, lakoe kheun keu peurumoh, nyan pih aneh lom. Geukheun keu peurumoh, peurumoh bangai, inong bangai. Inong pih geuseungab, dak meudeh kan jeuet geuseuôt, limong boh aneuk miet ka bak si bangai nyoe lahé. Ya kan? Meunyoe meunan desya ngon lakoe na inoe. Ureuëng meuzina na lam gapang peue hana? Na. Pakon beuhe neukheun na, Teungku, geuseuôt bak geuchik. Seulama lôn duek keu geuchik, Teungku, insya Allah ata nyan hana. Ya. Uroe nyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe, Teungku. Adak teukeudi geurebek idrop zina uroe nyoe meunoe. Di lam gapang na rumoh saboh, Teungku, kosong ka 3 buleuen tidak pernah ditempati, hana ureuëng lam rumoh nyan. Bak saboh malam na hu lampu keucil, na ureuëng tek-tok-tek-tok lam rumoh nyan. Beudôh aneuk miet muda lam gapang, ijak cok ikop rumoh nyan, igeurebek rumoh nyan. Ternyata dapatlah seorang laki-laki dan istri yang bukan mahramnya di dalamnya, itu zina. Nyan zina kan? Nyan zina. Atau na moto saboh teudong bak binéh jalan, ji, peue kheun, kaca reben jih hitam that, Teungku. Tutôp mandum kaca. Meusén ka maté, tapi moto meugok-gok. Ternyata yang mati itu mesin Toyota Suzuki, yang udeb di dalam mesin Dongfeng. Itu zina, nyan zina. Tapi ci neueu boh zina nyang gawat lom nyoe nyang hana tasadari. Nyang talét-lét zina nyan, tapi zina nyoe takeubah nyoe. Sidroe ureuëng geumeukawen, syarat bék meuzina meukawen. Bak meukawen nyan na syarat. Na syarat wali, na syarat beuna wali. Lheueh na linto dara barô beuna wali. Nyoe wali nyoe beuadil. Artinya wali nyoe bék pasék. Ureuëng tinggai seumayang pasék, ureuëng peubuet desya rayeuk pasék. Meudesya ubeuet mantong beukeukalan jeuet keu pasék, apalagi desya rayeuk. Hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Droeneuh hana neujak beuet, neudong keu wali aneuk neuh. Neupeukawen aneuk neuh, hana neupuasa, neupeukawen aneuk, sama deungon droeneuh han sah jeuet keu wali. Di saat han sah jeuet keu wali, sama deungon han sah nikah. Di saat han sah nikah, peue ta ipeugah awaknyan? Imeuzina. Ya, neueu leumo dua boh neusi, imeuzina aneuk neuh rumoh. Pakai AC, pakai spring bed, Alga, undang Pak Camat, undang Bupati, meuzina aneuk rumoh. Gara-gara yah hitam seumayang. Ya, nyan cok malah nyoe. Nyoe bék kadang-kadang teugop, kadang teudroe masing-masing. Bék, ya. Nyoe dakwah. Ya, nyang peureulée tanyoe deungoe malam nyoe. Nyan keuh buet geutanyoe uroe nyoe tapeuzina teuh, imeuzina teuh, meuaneuk cucoe imeuzina. Apalagi nyang model ka taleuek-taleuek lhée Teungku dudoe woe meusapat-sapat. Bak teumaleuek jeulaih, eunteuk meuwoe lom bak peucina buta hana jeulaih. Mantong that mupak geuchik dan teupeu Teungku Imum kai meuwoe lom ngon lakoe nyan. Uroe nyan ka taleuek lhée, ka lheueh ka peucina buta. Ka, pat keujadian, inan lam barô. Hinan jujak simalam keurupak-keurupuek singoh woe ka jadeh lom. Padahai syarat jih payah meukawen ilée. Peucina buta nyan meukawen ngon lakoe laén. Nya, maka geupeugah lam Quran, "Lam tahillu lahu hatta tunkiha ghairahu." Tidak halal baginya sebelum dia menikah lain. Imeunikah nyang laén. Meunikah lé ngon agam laén. Artinya, imeutuboh ngon agam jih lé meunikah. Beuitaleuek lé agam jih. Lheueh italeuek ideh, abéh masa iddah. Barô imeukawen lom ngon lakoe thot. Meukawen lagée thot lom, payah ba jih ceulamé keulayi lom. Nyan, barô beuna masa iddah. Tapi kon simalam lheueh keujadian ka imuwoe lom ngon lakoe nyoe. Nyan keuh nyoe meuzina, Teungku, meuzina teuh. Maka geupeugah lé Nabi, han kiamat donya nyoe yoh gohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina. Meunyoe nyoe ceurita Teungku ka peunoh peue gohlom? Cit karab peunoh ka donya nyoe ngon aneuk-aneuk zina. Maka aneuk zina nyoe keuh jeuet keu peumimpin dan sebagainya, sampai trok bak peumimpin rumoh tangga. Nyoe ka hana jeulaih masalah. Maka i donya nyoe na Agen chip na hinoe, agen sabu-sabu na bak tanyoe, agen ganja na. Tapi hana i langét, Teungku. I langét hana. Ci neutanyong bak polisi, empat polisi, ci neutanyong. Na pernah ikheun lé polisi bak ngon, "Capek kita kejar agen sabu-sabu semalam. Dia bawa sabu-sabu 250 kilo, tapi lolos dia naik ke langit." Nah. Hana. Hana ié u langét. Maka langét itu suci, tidak pernah ada orang berbuat maksiat di sana. Hana, maka ureuëng-ureuëng yang berdosa tidak bisa menembus langit. Walaupun mereka ipeugét Apollo macam dum, Teungku, éh buleuen sagai han troh langét. Nabi Muhammad tidak berdosa, maka Nabi Muhammad bisa menembus sampai tujuh lapis langit. Maka watée geuék u langét Nabi nyang keu ngon silap juga. Langét keusa, langét keudua. Dan di langit itu Nabi berjumpa malaikat. Malaikat la ya'sunallah, tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Dan soe meurumpok? Nabi-nabi laén meurumpok sebab tidak berdosa. Meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, meurumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, Nabi Musa, Nabi Harun dan Nabi Ibrahim. Maka Nabi geuék ju ngon silop, ngon silop. Sampailah di langit yang ketujuh. Watée trok bak langét ketujuh, Teungku, bak langét ketujuh nyan na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia di langit. Rupanya bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada pohon kayu yang namanya Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Rupanya aras nyan, Teungku, malaikat yang mukarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah hinan meusapat, meutriliun malaikat. Watée Nabi tanyoe trok bak aras, beliau tahu karena aras itu tempat yang mulia, Nabi neusut silop. Neusut silop Nabi. Watée teungoh geusut silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Nah, ini kan beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Tapi Nabi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Leubeh mulia ata yup tapak gaki gata daripada aras. "Laulaka, laulaka lama khalaqtu aflak." Adak meukon karena gata Muhammad nyang arah-arah hana kupeugét, sapeue tan kupeugét, sok ju keudeh, bloh arah nyang ngon silop gata, gila arah ngon silop gata. Maka Nabi neuék ateueh arah ngon silop. Na tam neueu silop Nabi Muhammad? Nyang na HP tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, Teungku, hana HP, hana jeuet keu ilong ata nyan. Neueu bak ulée ureuëng agam nyang sôk-sôk tupi putéh, ladôm nyang meutuléh Sirul Mubtadin di sampéng, di ateueh ulée na gamba keunan meunoe sa. Jadi gamba nyan meunyoe tapeudong tupi nyan lagée pintoe geureubang masjid, meunoe tincu bacut sab meunoe. Rupanya itulah gambaran sendal Nabi Muhammad, replika keunan awaknyan. Nyan keu gamba, pakon peuduek ateueh ulée? Ulée adalah ra'sun, ra'sun adalah aras, aras artinya tempat yang, maka peuduek bak ulée tanyoe. Ha, ulée tanyoe nyang manyang nyoe, Teungku, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Nyoe bék salah, Teungku, maksud lôn ulée laén di miyueb nyoe ulée teuôt. Ha, tapi ulée nyang geumaksud, ulée nyang teumpat nyang manyang tinggi aras, maka peuduek teuh, maka peuduek bak tupi. Nyang keujeuet na ureuëng ka lheueh geusok tupi, nyan na gamba silop Nabi Muhammad, hana geuteupeue kan, geupike putai. Nya, maka hadirin yang berbahagia, itu kemuliaan Nabi Muhammad, rupanya trok bak silop Nabi mulia. Peue lom, sipeue teuk mantong lôn peugah bék panyang that lé. Nama Nabi Muhammad pun mulia, nan-nan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, nan Nabi Muhammad soe boh nan? Soe boh nan, nan Nabi? Abdul Muttalib? Kon. Aminah? Kon. Soe cit boh? Allah boh. Jadi Allah boh ka geuboh nan Muhammad. Maka geusah bak Abdul Muttalib lé malaikat, "Berilah nama Muhammad." Watée lahé Nabi Muhammad, Aminah geupeugah, "Ahmad aneuëk lôn ayah." Geuseuôt lé Abdul Muttalib, "Jangan Ahmad, Muhammad neuh." "Ahmad ayah, Muhammad." Maka nan Nabi na Ahmad, na Muhammad lam Quran. Tapi itu nama Muhammad Allah yang berikan, Muhammad. Lôn tanyong sipeue teuk bak droeneuh, meunyoe Muhammad Allah boh nan, Allah soe boh nan? Nyang ka gawat lom pertanyaan. Allah nyang boh nan Allah soe? Nyang keu Allah. Jadi Allah geuboh nan droe geuh. Ya, mana? Nah, hana jak boh lé ureuëng laén. Allah boh nan droe geuh Allah. Ka, meunyoe meunan Muhammad itu makna Muhammad terpuji. Maka Muhammad jangan dihina. Hanjeuet hina-hina nan Muhammad. Nah, maka tanyoe tena aneuëk, teka ramé aneuëk, neuboh nan aneuëk droeneuh Muhammad saboh lam kawan. Bék malée ngon nan Muhammad. Meusi na aneuëk neukaramé meulimong di rumoh, teuh lahé agam neuboh nan Muhammad saboh. Bék sampai langka nan Muhammad. Boh nan Muhammad. Malah dalam sebuah hadis kudusi, Allah meusumpah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Aku tidak akan pernah mengazab orang yang namanya seperti namamu dalam neraka. Nyan kelebihan. Ya, dak neupeugét khanduri rumoh Teungku, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri, ngat beureukat khauri droeneuh. Boh khauri udeb, boh khauri maté. Nan deungoe? Neuundang nyang nan Muhammad, tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Maksud lôn bék meusambong Muhammad Ramli, bék Muhammad Yunus, beu Muhammad Junan. Tapi bék nak tanyong teuk soe nan Muhammad, na pakèk tok. Bék trok keunan bangai. Ka, maka han jeuet ejek-ejek. Nyang taboh nan Muhammad han jeuet ejek. Tanyoe ureuëng Aceh aneh Teungku. Meunyoe gob, gob han taejek, tapi meunyoe keudroe teuh taejek. Jihina lé Perancis, ideh di Perancis jihina Nabi Muhammad, sampai trok bak ié aqua uroe nyan han tajieb lé. Nyoe lawét nyoe ka meulai lom trok aqua. Uroe nyan kali mineral dum. Gara-gara na saham Perancis, padahai kaca aqua nyoe tabak tanyoe, ié tabak tanyoe, ureuëng pasoe piôh tabak tanyoe, peubrek-peubrek bak tanyoe. Karena na saham Perancis, beungéh teuh keu Perancis, ié aqua han tajieb. Nyan dub geutanyoe karena jihina Nabi Muhammad. Tapi meunyoe nyang tahina keudroe teuh jeuet. Teungku lagée nyan di Aceh, hana maté droe. Teungku nyang ureuëng-ureuëng Aceh, teungku gob han tahina, teungku droe teuh tahina. Neubeudôh beungoh cit neubuka TV, plak neubuka TV, Trans 7, Trans TV, macam dum sab, cit kana teungku-teungku dum. Nyang model meunoe na, jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Mama Dedeh na, na tom taejek? Hana. Ustaz Oki, peue itu Ustazah Oki nyan, na tom taejek? Hana. Na Umi Quratun Ain ureuëng jih saboh. Malah na ustaz-ustaz cinta. Malah ustaz-ustaz nyang membahas i sampéng artis. Artis jingkai sok ileue. Hinan geupidato ustaz nyan. Hana tapeugah sapeue tanyoe. Nyan ban sifeuet ureuëng tanyoe. Meunyoe ustaz gob, tapi meunyoe ustaz di Aceh Teungku, meusti geudong ngon ureuëng inong tuha, makai lôn trok bak dong poto yo ku. Padahai ureuëng-ureuëng tuha nyang inong-inong nyan hawa keuneuk dong ngon lôn, keuneuk poto jeuet Teungku sigoe, ipi lôn meunoe até ku. Pakon, syup ipoto, iedit, pluk ipoto laén, keu Teungku ka peurumoh nyang keudua. Nyan ban akai nyoe. Meunyoe Teungku cit ka tapreh-preh, nyang malam nyoe pat na irekam-rekam, nyan bék kapeuék bak YouTube, ka rekam ka eu keudroe mantong. Bék kapeuék bak YouTube, nyoe kapeuék bak YouTube hana idin. Pakon watée ipeuék bak YouTube nyan, iyup ikomen, "Teungku sehat, Teungku Wahid teutap beuseumangat, beusehat, Teungku Wahid tameulakée bak Allah." Tapi nyang abéh sakét iyup nyan, Teungku nyan tukang peugét lawak. Teungku peugét lawak, sedangkan di Jawa peulawak jeuet keu Teungku, jeuet lagée. Ya kan? Sira imeulawak isampaikan agama, jeuet lagée. Pakon teungoh ta agama nyoe roh tapeugah bak tapeugah lucu bacut beungéh jih. Ipeugah Teungku ka peugah-peugah lawak, nyang ban Teungku akhé zameun. Ikheun keu Teungku padahai ma jih cukôp galak deungon dakwah kée mai. Nya, nyan ban akai. Na nyang tuléh meunoe lé tuléh, pane Teungku nyan péng lam ulée geuh, nyan ka jok péng 1 juta ka béreh. Ipike 1 juta geujok, padahai leubeh. Pat peuneuk dia. 1 juta itu alang cu, jak keunoe keumpah keu minyeuk moto sagai, puok sapeue je. Ya, bukan lé keu jak mita péng nyoe, bèk salah. Tapi di saat Teungku Aceh meuceukeuk keu péng, ipeugah lam ulée geuh péng. Di Jawa dum Teungku nyan, ubena Teungku di Jawa ikontrak Teungku. Ikontrak nyan bak Trans 7, Trans TV, trok bak ban keuneuk dakwah, dakwah Jawa mudah Teungku, 15 menit dakwah. Si Ali ka reklame ka nyoe La Segar, ali nyan ka Wadimor, trok bak bajée ibi lé Wadimor, ija krong ibi lé Wadimor, trok bak La Segar, jieb inan 15 menit, duek lé, beudôh lé peugah haba. Inoe lam gapang ka bunoe ka peugah haba, peue tareklame. Hana sapeue pih. Bajée-bajée kujisok keudroe, kuija krong ata kubloe keudroe, keudroe. Taneuk duek kursi-kursi, maka han kujeuet duek. Ya, tapi jihina lé ureuëng. Nyan ban kamoe nunggu. Maka teuh lôn pike nyan karab lôn keumeuk pre dakwah. Mangat di gampông taseumeubeuet-seumeubeuet keudroe teuh, tajak u blang keudroe teuh, malah lôn na blang, na keubon lôn, lôn tem rat nan teuntang lôn pike karab lôn neuk pre teungku. Tapi teuh sigoe-goe isah lé ulée, ya Allah. Hom Allah nyang teupeue lôn jak lé lom. Ya. Malah lawét nyoe hana lôn jak lé dakwah nyoe, keu keunoe-keunoe ya ka troh lôn jak. Kudeh u Aceh Selatan ni lakée, saboh nyan hana lôn jak. Meu-éh Pidie seubeunajih hana lôn jak. Ci neutanyong kali nyoe Pidie meusapat hana lôn jak. Tapi keu bak droeneuh lôn tem jak, hana muka pih lôn tem jak. Ya. Padahai sigoe lôn jak bak droeneuh nyoe dua boh, dua malam habéh watée lôn. Ya lôn woe singoh, singoh lôn woe, malam trok keudeh lom. Meunyoe lôn dakwah ideh dua malam, jak gara jak keunoe simalam leubeh watée, tapi nyang keu bak sayang lôn goron lôn jak. Bukai lé, kon nyan lôn keumeung peugah. Teungoh lôn peugah nan Nabi han jijak-jak. Maka taboh nan Muhammad han jijak. Hai, nyak meutuah, aneuk. Bék kheun-kheun nyoe keu seuring that aneuk tanyoe watée taboh nan Muhammad ikheun, Muhammad bheng toh beunteuk teukeujot kaméng. Na kan? Hanjeuet kheun-kheun, hanjeuet kheun desya. Nya, sabab sifeuet tanyoe ureueng Aceh, ci neueu beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet asli ureueng Aceh beuh, ci neueu beuh. Lôn kon keuramat Teungku, lôn kon keuramat, nyoe kon sihé, tapi teubukti ci neukalon beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet tanyoe ci neukalon. Tanyoe lagu gob na tom taék. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting phon, "Ke mana, ke mana, ke mana." Gohlom na HP ka viral lagu nyan. Ke mana nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh peue ta? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana, hana. Iteubiet lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado, bahasa gob sambai, bahasa tanyoe kon belacan. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana kan? Hana. Ci neueu lagu gob han taék, tapi lagu droe teuh ék. Ci deungoe lôn keu lagu saboh. Lôn teupeue su lôn hana lagak lé kareuna ka tiep-tiep malam ka padum buleuen meusu pane lagak lom. Tapi lôn kheun cit nyoe bék deungoe su neudeungoe lagu. Ci deungoe. Ka deungoe nyak beuh? Nyang nyoe aneuk nyang hadir nyoe, aneuk miet nyoe, aneuk miet droeneuh hana ka lôn ba i gampông. Tapi ci deungoe. Beuh? Artinya meunoe lôn keumeung peugah, jih ngon lôn konek, konek ci neueu beuh. Ka deungoe nyak beuh keu lagu saboh beuh? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Soe nyang hina lagu Aceh? Ureueng putéh kuneng ék kaméng, meujampu mirah ék gajah, meukon gajah ma jipeulara. Maka lôn peugah teutab diék. Abu Syik ureueng gasien bak FB na Teungku kalon. Pat tinggai? Di Kanada. Pane ureueng? Ureueng Aceh, bék tapeugah ureueng Pidie, sabab kon mandum ureueng Pidie lagée nyan. Kan? Ureueng Aceh. Tapi di Kanada tinggai. Soe nyang jihina? Ibalek keu keunoe Abu Mudi jihina. Abu Tumin jihina. Padahai jih ureueng Aceh. I Kanada, pakon han diék ureueng Kanada, itaeun budok nyan. Nyan, tapi jibalek keu ulama Aceh jihina. Maka wajar ya, sang meunyoe lôn peulisi, meunyoe kuteumeung jih inoe bak utak kutimbak. Tamong peunjara beutamong. Nya, ulama tanyoe jeuet hina lé limpap nyan. Abu Syik gasien, le gasien paléh sigoe teuk. Penghina ulama. Maka nyoe keu lôn peugah bék hina-hina. Ka kahina lôn, bék kahina Nabi, aneuk meutuwah. Hanjeuet kheun-kheun lé Muhammad bheng tu geunteut di kami. Nabi Muhammad cukup mulia. Ci neueu lôn peugah keumuliaan Nabi Muhammad, bék nyoe cit ka teulat. Ka, bék teuh lôn peugah. Allah neupeugét Nabi Allah Adam, manusia pertama, neupeugét Siti Hawa, neupeuduek lam syeuruga, nyoe singkat lôn peugah. Na bak kayée han geubi pajoh boh, ka han geubi pajoh bak, han geubi pajoh boh. Ha. Han geubi pajoh, bék pajoh, siap ya Allah. Adam ngon Hawa siap ya Allah. Rupanya geupeugét Iblih lé Allah. Watée Iblih watée nyan jeuet tamong lam syeuruga, irayu teuh Nabi Adam beupajoh. Uroe malam jirayu sabe-sabe Nabi Adam beupajoh. Rupanya akai Iblih lam syeuruga kan ka brok. Nan tu'oh akai Iblih, rupanya Iblih nyan teungku hana seunang jih meunyoe seunang gob. Pajan barô seunang jih, beususah gob. Ya, mana? Ci neueu, poncong, nan turi poncong. Nah, hantom meureumpok kan, dan lakée bék meureumpok kan? Ha, ci neukalon. Poncong bak TV meunoe ceurita poncong teuh ijak bak rumoh gob. Ijak bak rumoh gob, teungoh malam itok-tok pintoe. Geubeudôh ureueng po rumoh, geuplueng geubuka pintoe, hana ikheun salamulaikum, sabab jih hantu. Ibuka pintoe, sap, ibuka, geubuka pintoe lé ureueng po rumoh. "Siapa?" "Soe?" Hék geutanyoe hana meusoe, soe lé nyoe, bèk mayang-mayang, geucok geukunci pintoe, sab geutamong u dalam. Rupanya ibeudôh tok-tok lom. Geujak geubuka lom. Sampai trok bak keulhèe goe kadang-kadang meuulang-ulang, soe lé nyoe, nyoe hana kubuka lé. Bak kali keulhèe maté tok-tok, geujak geubuka, soe lé. Idong ju, ipiôh. Ha! Watèe. Hai. Hai. Hana deungoe lé, ya? Hai. Watèe ureueng po rumoh lheueh ipeukeujot lé hantu nyan. Ureueng po rumoh meunyoe kon maté ngon pansan puta geuh nyan. Teuntèe menjerit, geukrib, geulakèe bantu, "Bantu, tolong, tolong." Gobnyan ka geukrib-krib, ka geumo, di hantu kiban jih. Ikhém. Sira iplueng, sira ikhém. Nyan, rupanya seunang até jih. Pakon seunang até? Ka susah gob. Nyan, kai hantu nyoe. Beususah gob baru seunang jih. Lôn tanyong, ilam gapang na ureueng model nyoe? Na. Watèe susah gob seunang geuh nyan na. Gob bloe moto bak ya trét bum lam lueng geuh nyan lagèe dai geukhém, cok li. Rupanya gob teumaté jeuet keu hantu, geuh nyan udép ka jeuet keu hantu. Nyan akai hantu, angkai iblih lagèe nyan rupanya. Teuka susah gob seunang tanyoe nyan akai iblih. Maka beutingat nyan, tutong rumoh gob, hiep lam até, cok li, nyan ka itamong, nyan ka itamong. Gob, aneuk gob ipok lé moto, cok li, nyan ka itamong iblih. Nyan beutingat ju, oh, maka itamong ata teungku wahé peugah malam jih. Bagah-bagah, "Astaghfirullah, astaghfirullah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah ju keudéh." Nyan meunan. Rupanya meunan. Iblih irayu Nabi Adam, lheueh irayu Nabi Adam, neupajoh lah boh kayèe nyan. Lheueh neupajoh boh kayèe nyan, sehingga teusut pakaian syurga, teulhon bandua Adam ngon Hawa. Sampai geujak cok ôn kayèe syurga geupeugöt ngon tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugöt donya, neucok Nabi Allah Adam neupeutrön u donya. Cara neupeutrön lé Allah, neupeupisah. Adam saboh riwayat di India, Siti Hawa di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddah artinya nenek perempuan. Nèk neung bahasa kamoe, nèk neung manusia. Nyan hideh geutiek di Jeddah. Meunyoe na neujak u Jeddah, na lagèe nyan ipageue manyang lagèe stadion bola. Di sanalah kubur Siti Hawa. Rupanya geupeutrön Nabi Adam. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutrön cit. Meunan trön Iblih teungku, u laôt ijak Iblih. Puta ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt nyang na laôt, "Eungkôt, Nabi Adam pulan-pulan keusalahan Nabi Adam." Ibongkar rahasia keusalahan Nabi Adam lé Iblih. Bah ideungoe lé eungkôt, meuipeugah ban saboh laôt ipeugah eungkôt. Ipeugah-peugah lé eungkôt. Rupanya supaya nyoe ceurita nyoe bèk panyang lé, Allah Taala neucok eungkôt neutarek lidah. Maka makhluk Allah nyang hana lidah nyang keu eungkôt. Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Binatang laén mandum na lidah, teungku, uleue meucabeueng lidah, kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, hana patéh teuiba lé mugée singoh neukheun bak mugée eungkôt, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé mugée, empat eungkôt neucok lidah kée neusuet. Maka ureueng nyang galak meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Nyan, kalon eungkôt igalak meuupat. Maka watée di akhirat geupinah lidah, nyang abéh sakét di donya geupeukreueh lidah. Pajan? Watée maté. Teukeunong maté. Padahai meunyoe teukheun, meunyoe tateumeung kheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tateumeung kheun la ilaha illallah watée maté teuh tamong syuru, tapi payah bak takheun, kreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geukheun Teungku Imum, "Peue ok, ma ka ok?" La ilaha illallah. Mantong, oh. Beutôi ureueng imum ka bunoe ka oh, oh, kiban. Jadeh maté pahan, kèe honda, honda gok pakai. Ka, rupanya Nabi Adam geuklik, geumo sabe-sabe, ié mata Nabi Adam lagèe laôt ka jeuet nunggu. Sampai bak ié mata Nabi Adam nyan timoh dua macam jeunèh bak kayèe. Nyang peurtama bungong lawang. Nya, maka bungong lawang tatiek lam kuah, seubab jeuet bak ié mata Nabi Adam. Nyang keudua, pohon kayu manis, kulét manéh, nyang jeuet bak ié mata Nabi Adam gara-gara geuklik Nabi Adam. Meunyoe taceurita panyang ceurita ié mata, sampai dudoe binatang jak jieb nyan. Bèk lé lôn peupanyang rak nan, ku nyang peugah keuleubehan Nabi Muhammad. Dudoe teuingat Nabi Allah Adam ka trép ka 300 thôn leubeh geuklik-klik nyan geumo, meutingat keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam teuingat geuh nyoe payah taseutôt ho Siti Hawa, beudôh meugeujak teuingat seutôt Siti Hawa. Geujak sabe-sabe. Uroe cukôp tarek Teungku. Bak kayèe hana timoh sibak, naleueng hana timoh siôn, neujak sabe Nabi Adam. Su'um lam ulèe troh lam tapak gaki su'um Teungku. Geujak sabe-sabe. Rupanya ka bak meuploh-ploh thôn bak geujak nyan, troh lah iho u kota Meukah. Watèe trok kota Meukah na bukét saboh bukét manyang. Nabi Allah Adam neuék ateueh bukét nyan. Neumeudoa ateueh bukét nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn, ya Allah." Teunyata deuh Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét bak geudong si Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Meunyoe na neujak u haji, neujak umrah, iba droeneuh bak Jabal Rahmah nyan. Jadi Jabal Rahmah nyan bak teungoh-teungoh padang luwah meunan. Hinan na bukét Teungku, bukét tidong meunan. Watèe 2014 lôn tuan jak uroe jih Teungku, kareuna watèe jak troh keunan ipeugah ju keunan, keunan plueng ureueng treun moto plueng laju Teungku, hana peugah-peugah-peugah lé plueng laju keunan. Ladôm ureueng inong geupakèk kacamata ubé-bé raya geuplueng ju keunan pakèk payong uroe su'um that-that. Ilôn pih lôn plueng ju, hom ka plueng rupanya balok ék roh salah ék rah likot lôn ék. Kareuna meunoe jih Teungku bebas meunoe hana teupat teuh rak keue teuh rak likot. Pakon lôn teupeue nyan likot, 2016 lôn gisa lom. Lôn jak umrah balok rak keue rupanya na reunyeun jiseumen gak ipeugöt. Ilôn rak likot rak aneuk batèe nyang kuék jameun. Kok hék dan ramé ureueng ék Teungku kon lôn mantong. Ban taék na tulésan pamflet, ituléh bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi tuléh-tuléh Teungku. Ternyata watèe trok u ateueh bukét nyan, na tugu raya saboh. Ka peunoh icoret lé gob Teungku. Puta ituléh ureueng, ureueng umumnya asai troh keunan geutuléh jodoh. Sebagaimana Nabi Allah Adam geulakèe jodoh, maka tuléh jodoh ureueng. Nyang bahasa Arab tuléh bahasa Arab, awak Pakistan tuléh bahasa droe, tuléh mandum. Awak tanyoe na nyang bahasa spidol tuléh inan. Kok jai kai tuléh. Ilôn Teungku han lôn jeuet tuléh. Hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh jodoh gob, lôn takot rhot jodoh gob keu lôn, gabuek lôn ngon gob. Hai dan pakai. Meunyoe taneuk pakai peue meuharab, ilam gapang dan pakai, hana meuwoe bubut keudeh mah. Padahai Allah geuyue kon geuyue tuléh, geuyue meudoa. Maka ureueng asai ka tuléh-tuléh, duek inan ateueh bukét nyan, batèe bibir raya, duek lam lungkiek batèe meudoa. Nyan pasti doa meunoe, Teungku, nyoe ka lheueh lôn prediksi doa. Aneuk miet muda-muda nyang i luwa, peureute dong bak jalan, meunoe meudoa, Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Meudoa jih lagèe nyan, Teungku. Iji dalam cara meudoa, bèk teulampau umum that, bèk teulampau teuperinci that meudoa. Nan toh? Meusi umum that meunoe tameulakèe bak Allah. Ya Allah, Teungku neubi ju nyoe hana kulakèe lé, droeneuh ka leubeh teupeue. Al-Fatihah. Hanjeuet. Nyan umum. Allah cit geuteupeue, mandum geuteupeue. Tapeugah nyoe, adak kupeugah pih ka lheueh teupeue droeneuh, ya Allah. Hanjeuet, peugah cit. Maka geupeurunoe doa, na peureulèe panyang umu, tawil umurana. Peureulèe beumudah rezeki, Allahumma ikana rizkina. Meunyoe peureulèe tanyoe puta nyang talakèe beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Na doa, bèk peugah, "Hom peue kulakèe mangkan teupeue droeneuh." Hanjeuet. Itu terlampau umum. Dan bèk terlampau terperinci that. Nyan pih bèk. Meulakèe bak Allah, lakèe rumoh, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi ya Allah, beu éh kupeugöt rumoh beuton pintoe bak meuruboh. Teumpat éh spring bed, ya Allah, dalam pakai AC, LG, TV LED. Ahli nyan bak ra pingan, ya Allah, beuna pingan tapak gajah bak glah beumeutuléh mama papa." Hana Hana payah peugah bak Allah, trok bak glah meutuléh mama papa. Cukôp tapeugah, "Ya Allah, neubi beu-ék lôn peugöt rumoh saboh nyang raya, beuna asoe beuleungkap di dalam," meunan. Lakée jodoh bak Allah, "Ya Allah, neubi jodoh keu lôn nyang tari, nyang salehah, beu-ék lôn peulahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salehah, peulahé aneuëk nyang bak lôn, ya Allah, beujeuet keu ulama." Meunan dah. Bék sampai atô, "Ya Allah, neubi nyang putéh, aneuëk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, ôk beuteupat, bak binéh keueng beuna ék lalat." Hana payah peugah hari. Ya, udah. Ka, ka, ka. Ah, Nabi Adam, nyan, nyang agam-agam, nyang muda-muda meunan meudoa. Nyan nyang gadih-gadih, Teungku, nyang gadih-gadih. Mek lah nyoe tah gadih nyoe. Kan peujeuet saban mandum hi. Hana tu'oh lawét, lawét nyoe Teungku nyang ka limong boh namiet raya bulée keuneng ngon nyang hana gadih pat tui. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keunan. Nyang duek ju lam lungkit na batée, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih-gadih. Oh, nyang tuha-tuha. Hai. Hana deungoe lé, yo. Nyang tuha-tuha artinya meunoe, nyang kana peurumoh, kana aneuk, trok keunan lakée cit. Man peue lakée Teungku? Lakée jodoh. Man kana Teungku? Lakée tamah. Nyang habéh gura geujak ngon peurumoh, peurumoh duek likot, geuh nyan baca doa ikeue, geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya doa bék baca. Maka doa nyoe na dua boh teumpat lagée seumayang. Seumayang itu ibadat. Maka seumayang tanyoe na jihar, na sir. Artinya na seumayang rayeuk su, na seumayang ubeuet su. Meusi mugreb raya su, isya raya su, suboh raya su, luho hana payah raya su. Asa hana payah raya su. Berarti sembahyang itu doa. Doa saja begitu. Berarti cara meudoa tanyoe lagée nyan. Watée sidroe rumoh, hana payah raya that meudoa ku. Sidroe rumoh. Bék sampai tanyoe rumoh toto ngon rumoh gob. Beu raya meudoa teungoh malam. Ya Allah. Nyoe ka lôn beudôh, ya Allah, lôn seumayang tahajud. Neudong tahajud lôn, ya Allah. Itanyoe tameudoa nyan, beugeudeungoe lé ureuëng sampai rumoh na tahajud. Hana payah. Cukup hanya Allah dan kita yang tahu. Ya Allah, lôn hamba Droeneuh nyang berlumur dengan dosa, ya Allah. Le that dosa nyang lôn jak paki lôn meurumpok ngon Droeneuh, lôn berdosa, ya Allah. Dosa lôn, ya Allah, nyang pertama lôn hana kujak beuet, ya Allah. Lôn le tinggai sembayang, ya Allah. Lôn le tinggai puasa, ya Allah. Até lôn brok, ya Allah, keu gob sabe, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Hana payah raya that su. Sidroe teuh, tapi watée jeuet keu imum beuraya su. Itanyoe mubalek-balek, watée jeuet keu imum na nyang meu-em-em. Ureuëng kok ramé likot. Di ureuëng likot geupreh pajan tu amin tu. Wassalam. Kutu lé ureuëng likot, "Alaikum." Ya, assalamualaikum. Di ureuëng likot ka hék, arok jaroe-jaroe. Meunyan karak roh tatanyong, jadeh doa peue han. Mana kamoe meuawoe hai meuduek lé inoe lam peucap. Arak-arak roh takheun meunan. Maka watée na ureuëng likot su beuraya, na peue beuraya jeuet su. Ipeugah lé ureuëng ria, pane ria, ria lam até kon bak abah hai bangai. Meunyoe lam até tanyoe hana ria peue masalah. Gara-gara sôk bajée jah, kon mandum ureuëng sôk bajée jah ria, kon bak bajée jah iduek ria. Iduek ria lam até, kadang-kadang bajée oblong tasôk pih ria. Meunyoe masalah sôk bajée jah, itakée ngon mandum bajée jah isôk teubak sijuek. Ituntut lé keuadaan. Meunyoe meunan kan, ngu, bék tapeugah nyoe ka kusôk ija krong barô ria. Ria nyan bak ija krong brok iduek ria.